Sisimiut TV-ata aallakaatitsisarfianiit immiuteriikkami aallakaatitsinissamut isiginnaarluarina, isiginnaarluarisi. Unnuk manna maani pulaartoqarlunga aallakaatitsissaagut, tassalu Taseralimmi pisortanngoqqammersoq Heini Nielsen Lange ilisaritillugu assigiinngitsunik paasisassarsiorfigissavarput. Heini, tamassa. Taseralimmi pisortanngoqqammerputit, pilluarit. Qujanaq. Oqariatsiarpunga tassa ilisaritinniaratsigit, taanna aallarniutigilaartigu, Heini kinaana? Ja, uanga Heini Nielsen Langemik ateqarpunga. Ueqarpunga Aqqa Lange. Maani Sisimiuni peroriartorpunga, pingasunik meeraqarpugut. Angajulleq 17-inik ukioqalissaaq ukioq manna. Akulleq anden klassinngorumaarpoq ukioq manna. Aammalu nukarleq sisammiissaaq. Peroriartorpunga Sisimiuni, piffissap ilaanni, piffissap ilaanniittarnikuuvunga ilinniarnikkut aammalu immaqa Nuummi Qaqortumilu najugaqarnikuullunga. Qanoq utoqqaatigivit, utoqqaanngikkaluarputit? Ukioq manna 35-liissaanga. Tassalu maannakkut Taseralimmi pisortanngoqqammerputit, kisianni sulisooreerlutit, taavalu Taseraliup ingerlaasiaq taanna nalunngilluareerlugu. Taava ilinniagaqarnikkut aamma taasaqatsiariaravit, qanoruna tunuliaqutaqarpit tassuunakkut? Tassa Café Taseralimmi aallarteqqaarnikuuvunga inuusuttuaraallunga. Taamanikkut Café Taseralik ingerlasoq. Tassa saqinerit cafémi pisiniartitsinerit, nerisassiornerit taanna suliffigeqqaarnikuuara. Tassa ilinniarnikka taakkua aallartinnginneranni. Tassanngaanniit suliffigereernerani ilinniarnerit aallartipput. Taamanikkut serviceøkonomitut turistilerineq ingerlatilerpara. Una niunermi ilinniarfimmi HHX-iugallarmat taanna naammassereernerani ingerlariaqqiffiginikuuara. Tassa oqatsiareernittut Nuummi Qaqortumilu ilinniarnerit taakku ingerlassimavutit? Qaqortumi taakkua ingerlappakka. Taava tassa maannakkut pisortanngorputit, qanga sulisalersimanerit aamma taanna taatsiareeriarakku. Kisianni massakkut kingullermik pisortanngunnginninni tassa suliffigileqqinneraninngaanniit taava sulerisuunerunikuuit? Tassa ukioq 2022-mi aallarteqqaarpunga ukua atorfik eqqarsaatigalugu ilinniareerlunga taanna alloriaqqereerninni taanna aallartiffigivara cafémi barselsvikaritut. Tassa caféchefitut ingerlagallarpunga siullertut, tassanngaanniit ingerlarujoorninni misilittakkat illorsuit iluanni misilittaangaatsiarpunga ilaatigut caféchefitut atorfeqareeriarlunga aamma aaqqissuussinermi ingerlatsisutut aamma misilittagaqarfigivara. Taassumalu kingunerani aamma pisortaagallartutut qaammatit pingasut missiliorlugit suliffigalugu. Tassa assigiinngitsut aqqusaarsimariarakkit taamaalillutit 22-minngaanniit taakaniileqqinninninngaanniit qanoq suleriuseqartoqartoq, qanoq ingerlaaseqartoqartoq taamaalillugu pulaffigilluarsimavat ulloq manna tikillugu. Ilaana. Tassa illorsuup ingerlanerani misilitassat aammalu ukua sulinerup iluani aqqusaagassat sorpassuit aqqusaarnikuuakka soorunami aaqqissuussinermut tunngasut isiginnaartitsisunut attaveqaateqarnerit, cafép iluani ingerlariutsit, ukua aamma saaffiginninnerit toqqaannaq pisiniartunut aammalu ukua mailitigut, telefonitigut saaffiginnissutsit tamarmik taakkua assut misilittagaqarfigillualerpakka. Sulinera tamaat isigissagaanni pulaffigingaatsiarnikuuakka periutsit. Taseralik illorujussuuvoq, aamma nalunngilara Ataasiinnaanngitsumik soorunami sulisoqarpoq. Soorlu pisortaqarpoq. Assigiinngitsunik aaqqissuussinermik suliaqartartunik sulisoqartarpoq. Café eqqartoriikkat sulisoqarpoq. Filmertitsisartoqarpoq. Pedeleqarpoq soorlu tamakku. Ullumikkummi qanoq sulisoqarnikkut inissisimava? Maannamut tassa siulersuisut siullermik. Tassa taakkua sullissisorivakka, ukua saaffigiuarpakka aamma taakkuupput ilusilersueqataasut aammalu uagut qanimut suleqatigisakka. Taakkunanngaanniillu aamma suliakkerneqarnerit aammalu suleqatiginninnerit ingerlasarput. Ukioq manna allannguuteqartoqarnikuuvoq tassa Café Taseralik matunikuuvoq. Taava taamaalilluni Kuunnguaq Café taakkua attartortussanngornikuupput. Uku cafémi sulisimasut tassa maannamut ataaseq marlunnguit uku ikiortigivagut piffissaq kingulleq aaqqissuussatigut ataqatigiissaarnissaat nalimmassarlugit. Taassumalu iluaniipput pedeli aammalu teknikerimik ikiorti. Maannamullu pilersaarutit malillugit atorfinitsitsinissaq aamma ingerlarujoorpoq. Una cafémut tunngasoq tikitsiariarakku tassa café matunikuusoq taanna nalunaarutiginikuuarsi kisianni allanik ingerlatsisoqalerumaartoq taanna aamma nalunaarutiginikuuarsi massakkut taatsiariarakku Kuunnguaq taanna ingerlatsisuulissasoq eqqartornerulaarsinnaavit kikkunuku taakku? Ilaana. Tassa taakku Kuunnguaq Cafékkut piginnittaa maaniippoq Sisimiuni. Tassa una januaarip aallarnerfigalugu attartortussanngornikuupput isumaqatigiissuseqarfigivagut igaffiup ingerlannissaa akisussaaffik tigummissagaat. Taakkuuppullu qaqqusinermi ataatsimiittoqarnerani aammalu nerisassiat ingerlatinnissaat isumaqatigiissuseqarfiginikuuagut. Kuunnguaq Cafékkut ilaatigut Qaqortumi aamma Nuummi neriniartarfimmi peqarput. Uanilu Sisimiuniittussaanera allaanerussutigissavaa Taseraliup ingerlanerani qaaqqusiffittut aammalu nerisitsinikkut aammalu ataatsimiititsinerit ukualu soorlu borgmerit taasagaanni aamma taakkua nerisassaqarniarnikkut ingerlatitsiumaarput. Taava taanna qaqugu ingerlalissanersoq soorunami aamma pilersaarusioqqaagassagami ila oqaatiginikuuarsi ukiut nutaat ingerlalereerpat taakkua taakaniilerumaartut massakkut pilersaarutit qanoq sumiippat? Maannamuugallaq utaqqiinnarpaat atortussat nutarternissaannut tikinnissaat taakkulu tikereeriarpata ilusilersorlugulu ikkussuunneqarlutillu aammalu nutarterinerit peqqaassapput. Naatsorsuutigivaa februaarip ingerlanerani itinerusumilli namminneq nalunaarumaarpoq qaqugu ammaanersiorumaarnerlutik. Ilimagisinnaavarput immaqa februaari naanngitsoq Kuunnguaq caféqalerumaartoq Taseralik. Tassa taanna maannamut pilersaarutaat taamaappoq februaarip naanngitsiarnerani ullulerallarpaat pissutsit ukua cafép nutarternerani illup iluani tassa igaffip iluani iluarsartuusassat piareeriarpata allanngortoqanngippallu. Innuttaasunit orninneqartaleriaannanngorumaarpoq. Una uterfigilaanngualaarusuppara taatsiariikkat Café Taseraliup nammineq ingerlakkunnaaraa sooruna taamatut aalajangertoqartariaqarsimasoq? Tassa imaappoq una Café Taseralik siullertut ammaqqammertiarneraniilli ingerlanneqarpoq tassa Taseraliup ingerlataralugu. Ilaatigut immaqa oqaaseq atoraanni oqitsuinnaanngilaq ukua qulequttat eqqarsaatigalugit ataatsimiinnerit, nerisitsinerit, qaaqqusiffittut atornerani. Taava sulisutigut aamma nalimmassarnerit, sulisut amerlanerusariaqarput, aammalu ullut tamaasa ammasarnissaannut taakkua nipilersoqataasorpassuupput. Taamaallutik ukiut taakku ingerlaneranni immaqa sulisutigut kipusuulaarnerit allatigullu unamminartoqartarsimapput, tassa ukiut taakku kingumut eqqarsaatigigaanni. Taakkua ilaatigut iluarsiiffiginiarlugit siulersuisuniit aammalu uanga siulersuisullu suleqatigiilluta taanna anguniarsimavarput taamaalluta piviusunngortillugu. Siulerisarsimasatit pisortaasarsimasut aamma TV-mut sammisarnerini taanna eqqartortarsimavaat café mikivallaartutut, imaluunniit igaffia mikivallaartutut taasaramikku taavalu arlaatigut immaqa iliuuseqarfigisariaqartoq. Illit aamma taamatut oqarsinnaavit igaffiaaraannguugamimi ilaa. Jaa. Taavalu aamma qaaqqusiffittut atorneqartarluni nerisitsivittut ilaa inuppassuit isersimallutik. Taama mikitigisunnguaq tulluarpallaarunannginnami massakkut taava tassa oqariaravit siulersuisut taanna arlaatigut eqqarsaatersorfigigaat qanoq tassami igaffeqarnikkut aaqqiisoqarnissaa sumummi taava killippa? Tassa maannamut taanna eqqaareekkattut igaffiup iluani ilaatigut milluaasut taakkua iluarsaaffigineqassapput, igaffik angisuutut ukua milluaasoq tamakkiisumik ingerlasinnaanissaa anguniarlugu. Taassuma ilagivaa allanngortiterinerit tassa isikkumisut massakkut isikkoqarnavianngilaq naammassinerani. Pilersaarutaat ima siunertaqarput. Atortuutaat iggavimmi maskiinat aammalu soorlu tuniniaanermi atortorissaarutit tassa nutaaliaanerusut atorlugit ammarumaarmata taanna naatsorsuutigineqarumaarpoq. Taamaalluni igaffik mikigaluarpoq aap kisianni nalimmassarsinnaavoq qaqugukkut aammalu kikkut atuisuuppat tassami ukua sullissinissamut tunngatillugu atortorissaarutit nutarsarnerani nalimmassariartorneq taanna naatsorsuutigineqarpoq. Taseralik kulturip illorsuarivaa kisianni aamma nalunngilarput allarpassuartigut atorneqartarpoq ataatsimeersuarnerni taariikkattut qaaqqusinerni nerisitsivittut ilasorpassuunikuupput ila pileqqaarmalli atuuffigisartagai. Illit maannakkut pisortanngorninniit qanoq takorluugaqarpit Taseralik sutigut qanorlu atorneqartarumaartoq? Tassa siullertut taanna initungaatsiarnikuuvoq cafép ingerlanneqarnera. Tassa sulisutigut aammalu ukua immaqa akitigut nerisassat inniminnertarneri una ulluinnarni ingerlaavarneranut nipilersoqataangaatsiarnikuupput. Ukualu suliassarisatta ilarisaat pingaaruteqartut tassa kulturikkut aaqqissuussat aammalu inuiaqatigiinnut tulluussakkatut immaqa angisuutut ila ukua inuiattut ullorsiornerit imaluunniit, ja, isiginnaartitsinerit, saqqummersitsinerit, taakkua itinerusumik ukkatarinissaat uanga naatsorsuutikutsoorpara una pisortanngorninni ingerlariaqqiffissatut. Tassa ukiup kaajallannerani pisartut assigiinngitsut aalajangersimakannersut ila tappikani pisarput assersuutigiinnarutsigu januaarip aallartisimalereersoq Mitaarfik ila massakkut piginnaanillu qaangiuteqartalerpoq, taanna massakkut immiussinitta ullup siuliani ingerlanneqaqqammerpoq. Taavalu aamma inuiattut ullorsiorneq taariikkat tamakku taavalu Scene Ammasoq tassa kikkulluunniit scenemut qaqillutik nipilersorlutik erinarsorlutilluunniit taakkua ingerlassinnaavaat qaammatit tamaasa. Ila suut aalajangersimasut taasinnaasut arlaqarunaraluaqaat saqqummersitsisarnerit. Illit takorluugaqarpit aamma allaanerusumik iliuuseqarfigineqarsinnaasoq, imaluunniit iliuuseqarfigineqarsinnaasut pisartut nutaanik ilallugit? Tassa maannamut taakkua eqqaareerusunnarpoq biografi, tassa filmertitsinerit nalinginnaasumik ingerlajumaarput. Aammalu apeqqutaallutik filmit taakkua suunersut nutaat nalimmassarlugit qaqugukkut takutinneqartarumaarnersut. Taanna pilersaarutittut ingerlajumaarpoq. Taannalu ingerlariusitta ilagivaat aamma saqqummersitsinerit. Taakkua aamma pisarnittut ingerlassapput, ingerlajuassapput. Ukuali eqqaareekkattut ukkatareerusuppakka uanga kulturikkut nerisassaappata kulturimik piorsarsimassuseq imaluunniit uku aaqqissuussat siammasinnerusut aammalu immaqa mittarfissuartaareernerup kingorna periarfissaq ammareernerani aaqqissuussat annertunerusut aaqqissuuttalernissaa takorlooruminartittorujussuuara. Taava massakkut tassa innuttaasut aamma atuisarnerat taanna soorunami qivianngitsoorsinnaanngilarput tamakku aaqqissuuttakkat pisartut taagutsiariikkagut pigaangata nuannarineqaraangatalu inuppassuit takkuttarput ilaanni ulikkaaviusartarlugu ilaa. Massakkut aamma oqaatigisaa soorlu kulturikkut aaqqissuussarnissanut akkununnga ukkatarinnikkusullutik. Tassuunatigut uagut innuttaasut aamma qanoq akuuniarsinnaavagut taamatut kulturikkut pisartut assigiinngitsut sammineqarluartassappata illorsuarmi? Tassa taanna oqaaseq kulturi, tassa sorpassuarnik imaqarsinnaavoq. Maani illoqarfitsinni assersuutigiinnarlugu piginnaasatit takutikkit Qeqqata Kommuniata aaqqissugaani. Tassani ilaatigut unammeqataavoq assassornikkut suliarisimasanik takutillugit. Assersuutigilaarpara pissutigalugu ullutsinni kulturimut tunngatillugu assassornikkuusinnaavoq. Namminerlu soqutigisami kulturip iluani takutinnerusariaqarigut uanga isumaqarpunga malillugu inuiaqatigiit ilutsinni aammalu immaqa avataani taakkua ersersiniarneqarsinnaapput aaqqissuussinikkut. Assersuutigalugu immaqa nipilersorneq nuannaralugu aallukkusullugu tassani suleqatigineqarsinnaasarput ammaffigisarpaat Serravik, nipilersornermut ilinniarfik. Aammalu eqqaani affarlerivaa atuakkanik atorniartarfik. Uku atuakkanik saqqummersitsinerit, atuakkiortunik ilisarititsinerit. Aammalu uku ullutsinni assut nuersaaneq assersuutigiinnarlugu. Taanna nuannarineqartorujussuuvoq aammalu piffissami uku nuannarineqarluartutut taaneqarsinnaasut naammassisaqarunik takutissulaarlugu. Kisianni taanna naqqanerpiaq immaqa pikkorissaqataaneq imaluunniit filmiliornikkuusinnaavoq. Tassa kulturi taanna oqaaseq toqqaannaq sammiveqannginnami, taamaattumik siammasittorujussuusinnaavoq uku assersuutaannaapput. Nipilersornermut ilinniarfik Serravik atuakkanillu atorniartarfik illorsuaqatigilernikuugassigit, tassa taakkua inornatigut nutaartaallutik ila kulturip illorsuanut Taseralimut atalernikuupput. Taamatut massakkut inissisimasoqalernikuunera, Taseraliup ulluinnarni ingerlanerani qanoq ilissi maluginikuuisiuk? Ammaqqaarneraniilli assut malunnarpoq ukua ilivaateqarneranut qummut atuakkanik atorniartarfiliarniarunik imaluunniit nipilersoriartunut ukua ajornaquteqannginnerusumik qummukarfeqarpoq, tassa ilivaateqarpoq. Taannalu aamma maluginiarparput ulluinnarni aaqqissuussaqarutta weekendini imaluunniit akunnerup naanerani isaasoqartarnera isaasoqarluarnerusarpoq aammalu ilaatigut nipilersortoqartillugu qaqugukkut sungiusartoqarpat tusaasinnaasarpugut, naak immaqa ajoqutiginngikkaluarlutigit susoqarnera malunnartarpoq. Taassumalu ilagivaat nipilersornermut ilinniarfiup taanna open scene ingerlattagaa aamma taakkununnga atortutigut assartuiunnaarnerit imalu oqinnerusumik aaqqissuussat qanimut suleqatigiinnikkut ingerlanneqartalernikuupput. Aammalu eqqaarusuppara aasamut uku pilersaarutinut ilaavoq takornarissatigut aaqqissuussinerit Serravik peqatigalugu saqqummiinerit, oqalugiarnerit, nipilersornerillu ingerlanneqarumaarmata. Taamaalluni illorsuaqatigiinnerput ajunngitsortaqartorujussuuvoq. Hini Nielsen Lange, qularnanngitsumik assigiinngitsunik aamma eqqartugassaqarsinnaagaluaqaatit, uani ilisaritinneruniaratsigit, naggataata tungaatigut illit nammineq arlaatigut innuttaasunut kaammattuuteqarusussinnaavit maannakkut pisortaaffigilikkat eqqarsaatigalugu? Tassa uanga immaqa nammineq inuttut taanna maannamut killiffiga eqqarsaatigalugu. Imminut upperinanga, tatiginanga pinikuuvunga assut, soorlu immaqa saperpara, immaqaluunniit arlaatigut misigissutsit takkussuuttarnikuupput, periarfissat takkuppata aporfeqarlunga arlaatigut. Kisiannili taanna imminut upperiuartillunga uteriikkaluttuinnarlunga paasiartulerpara, sapinngilara aamma innuttaasunut paasitikkusunnarpoq. Sunaluunniit piginnaasaq, sunaluunniit pikkoriffigigaanni uteriilluni aammalu immaqa pitsanngortikkiartorusaarlugu taanna anguneqarsinnaasarpoq, apeqqutaanani sunarpiaasoq. Taanna torragisorujussuuara oqariartuut. Hini Nielsen Lange, qujanaq maanga pulaaravit, neriuppugut piffissaq alla aamma takoqqikkumaarlutit. Uangalu qujavunga. Aallakaatitini tamaani naasinnaanngorparput, maani studiami immiussaqarsimagaangatta lokalimi aallakaatitsinitsinni aallakaatittarpagut, kisianni aamma YouTubemut tamakkua ilineqartarput, tassanilu takuneqarsinnaajuaannarput. Qujanaq isiginnaaravit. Ukiaq manna septembarip aqqarngani Kalaallit Nunaanni Teknikkimut Ilinniarfimmi naalisarlugu KTI-mi immikkut ittumik katersuuttoqarpoq. Danmarks Tekniske Universitetip naalisarlugu DTU-p KTI-llu suleqatigiilerneranniit ukiut 25 ingerlareersimanerat malunnartinneqarluni. Siorna 2023-mi malunnartinneqartussaasimagaluarpoq assigiinngitsunilli peqquteqartumik kinguartinneqartariaqarsimalluni. Uanga akulerunneqarpunga 97-imi saaffiginnittoqarmat DTU-minngaanniit, sunaaffa qullersaqarfitsinninngaanniit maanga innersuussimagaat suleqatissarsiormata. Kisianni tassa taanna sioqqullugu aamma taakkua saaffiginnittut arlaleriarlugit tassa isumassarsiarisimavaat arlaannik aalajangersimasumik maani natsinni aallartissinnaanissaq. Tassalu taanna kiisami piviusunngortutut oqarsinnaavugut maanngartinneqarmat 97-imi. Taava tassanngaanniit tassa pilersaarusiorlugu aallartipparput maani ingerlatassaat. DTU-p nunatsinni ilinniagaqarnissamut pilersitsiniarnera pillugu ilisimasaqarluartut ilagaat professori soraarneq 90-inik ukiulik Ole Jacobi Ilulissat eqqaani appani inunngorsimasoq. Ole oqaluttuarpoq sorsunnersuup kingorna 1950-ikkunni nunatsinni sanaartornerit ingerlanniarneqaleruttormata kalaallit teknikkimut sammiveqartuni ilinniartalernissaat eqqarsaataasimasoq. Taamanikkulli Grønlands Styrelsep isummiuteqqasimavaa kalaaleq piniartuullunilu aalisartuussasoq sanaartornermilu peqataassanngitsoq. Sanaartornissat aallartissammata Grønlands Tekniske Organisation naalisarlugu GTO Københavnimi allaffeqarfilerlugu pilersinneqarpoq qallunaat illussanik titartaasartut, ingeniørit, sanaartornermilu suliaqartartut tassani sulisorineqalerlutik, taakkunanngalu marluk qallunaallu håndværkererpassuit nunatsinni sanaartornerit upernaakkut aallartileraangata nunatsinnukartinneqartarsimapput ukioqqilernissaatalu tungaanut nunatsinniittarlutik, nunatsinniittalernerallu allaniit arajutsisimaneqarsimanngilaq. Min far fortalte mig, at der kom et besøg fra Forenede Nationer, hvor en mand kiggede på det og sagde: "Det er helt forkert, det I gør, fordi I først begynder at bygge huse, så er der nogen, der skal holde dem ved lige, og der skal laves nye ting, og det er helt forkert, at den grønlandske befolkning ikke" Ataatama oqaluttuuppaanga FN-imiit, tassa Naalagaaffiit Peqatigiinniit, angummik tikeraartoqarsimasoq oqarlunilu: Iliuuserisasi kukkunerupput, illuliorpusi, kisianni aserfallatsaalineqartussaapput, allanillu sanaartortoqartussaavoq, kukkunerulluinnarporlu Kalaallit Nunaanni innuttaasut ilinniagaqartinneqanngimmata, Ole oqaluttuarpoq. Allanngortitserusuttoqarusunngilluinnarsimavorli. Qallunaallu sanaartornertik ingerlatiinnarpaat upernaamiit ukiulerneranut nunatsinniittarlutik. Ole ingeniørinngorluni ilinniarsimasunngoramik namminersortutut suliffeqarfeeraliorsimavoq nunatsinni uuttortaanermik ingerlatsiniarluni kalaallinillu ilinniartitsisarnissani pilersaarutigalugu. Og der fik jeg at vide af embedsfolkene i GTO, at det skulle jeg ikke gøre, fordi at grønlænderne, de skulle fiske og fange sæler, de skulle ikke bygge huse og den slags. Taava GTO-mi atorfilinni oqarfigineqarpunga taamaaliussanngitsunga, kalaallit aalisarlutillu puisinniartussaammata illulioratik allanillu sanaartoratik, tassa 1960-ikkut ingerlangaatsialereersut tamanna pivoq. Uangalu tamanna eqqortuusorisimanngilara, isumaqarpungalu tamanna kukkunerulluinnartoq. Og det synes jeg var helt forkert. Ole oqarpoq. 1979-imi namminersornerulluni oqartussaaneq atuutilersinneqarmat suliassaqarfiit tiguneqartut siulliit ilagisimavaat sanaartornermut tunngasut ingeniørillu tassunga aammalu kommuninut Danmarkimiit suliartortalerput, kisianni ukioq ataaseq marlulluunniit taamaallaat nunatsinniittarlutik. Ole oqaluttuarpoq ingeniørit atorfillillu ilaatigut isumaqatigiikkunnaartarsimasut taamaaligaangamillu ingeniørit Danmarkimut angerlartinneqartarlutik tamannalu ajornartorsiutaasoq. Taava ingeniøri nalunngisatoqqani taamanilu GTU-mi ingeniørimut immikkoortortami aqutsisuusoq naapissimapput. Og han sagde, at vi må lave om på det her, for det går ikke. De når aldrig at lære om permafrost og hvordan man kloakerer på Grønland. Vi er nødt til at have nogen, der er der. Taannalu oqarpoq allanngortitsisariaqarpugut taamatut ingerlasoqarsinnaanngilaq. Nuna qeriuaannartoq pillugu aammalu Kalaallit Nunaanni pissutsinut tunngasut ilisimasassatik ilikkagassatillu angumerisanngilaat, allatut ajornartumik maaniiginnaavittussanik pissarsisariaqarpugut, periarfissaasinnaavorlu maani nunaqavissunik tigusinissaq. Og det eneste mulige, det er at tage nogen, som er hjemmehørende i Grønland. Ole oqaluttuarpoq. Marluullutillu 1984-imi januaariugaa takisuumik sukumiisumillu siunnersuusiorput Namminersornerullutillu Oqartussat Københavnimi allaffeqarfianut nassiullugu. Kingornalu qallunaat atorfillit tassaniittut Kalaallit Nunaannilu atorfeqartitat ataaseq ilaalluni ataatsimeeqatigalugit siunnersuutaallu atorumasimanngilaat. Og de ville ikke bruge det. Taamaariarmallu tunniutiinnarsimapput. Og så måtte vi opgive det. Ukiut amerlanngitsut qaangiummata 1980-ikkut naalerneranni DTU-mi suleqatigiissitaliorput ilinniartut peqatigalugit taamanilu kalaallit ingeniøritut ilinniarsimasutuaasa ilaat Christian Lennert ilaavoq. Ilinniarfeqalernissaanillu suli sukumiinerusumik siunnersuusioramik siunnersuut Christian Lennertip Namminersornerullutik Oqartussanukaasimavaa. Og så skrev han tilbage til os, der er ikke noget at gøre. De har ingen interesse for det overhovedet. Taava akilluta allapput siunnersuut soqutigineqanngitsoq iliuuseqarfigineqassanngitsorlu taamaammallu pakatsinarpoq. Så det var lidt af en skuffelse. Ole oqarpoq. Ilisimasatsitulli ingeniørinngornianut nunatsinni ilinniarfeqalernissaa iluatsissimavoq, tamanna uterfigissavarput. DTU-p sanaartornermillu ilinniarfiup, tassa ullumikkut KTI-p, 1998-imi suleqatigiilernerisa kingorna ukioq 2000-imi Center for Arctic Technology pilersinneqarpoq. 2001-imilu arktisk ingeniørinngorniarnissamut ilinniartoqartalerluni. Taamani ilinniartut siulliit ilagaat Ujarak Rosing Petersen aamma siullersaalluni arktisk ingeniørinngortoq. Inuusuttuullungali matematik, fysik, pinngortitat nerinerillu assigiinngitsut soqutigiuaannarnikuuakka. Taamaallungalu paasigakku una arktisk ingeniørinngorniaq tamakkuninnga sammisaqartuusoq. Taavalu tassami takorloornikuunngikkaluarpara sanaartornerup iluani suliaqarnissara inuusuttuugallarama, kisianni tassunga sammivoq, assigiinngitsorpassuarnillu suliaqartarluta, pinngortitalerinermut tunngasuni, taamaalluni soqutigisannik naleqquttorujussuulluni. Aamma assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaasara, ila kommunimi sulisinnaavugut Namminersornerullutik Oqartussani, imaluunniit namminersortuni, imaluunniit sanaartortuni assigiinngitsunik suliaqarsinnaalluta. Taakku periarfissarpassuaqarnera nuannaralugu imaattoq aalajangernikuuara. Center for Arctic Technology atoqqaarfissinneqarpoq 2000-imi. Taava suleqatigiinnerup kinguneraa ingeniørinngorniarnerup saniatigut tassa pikkorissartitsinerit soorlu gymnasiarsimi ilinniarnertuunngorsimasut matematikkimik fysikkimilu qaffasissumik ilinniagallit amigaatillit maanga aamma pikkorissariartarsimapput. Tassalu taakkua aamma ilarpassui ingeniørinngornikuupput, kisianni aamma allanik aamma ilinniagaqalertoqarnikuupput, makkua pikkorissarnerit aqqutigalugit, qaffassarnerit aqqutigalugit. Pikkorissarnerit qaffassarnerillu ingerlanneqartarnerat professorip soraarninngorsimasup Arne Willumsenip nalunngilluarpai qanimut suleqataaffigigamigit. Der har været perioder, hvor der ikke har været så mange, der har været interesseret i uddannelsen, og så er det steget igen året efter. Så den arktiske ingeniøruddannelse, de er jo oppe på 185 nye kandidater nu, med Ujarak som den første i 2005. Piffissap ilaani ilinniagassamut soqutiginnittut amerlasarsimanngillat, ukiulli tulliani amerleriartarlutik. Maannamut arktisk ingeniøritut kandidatinngorsimasut 185-iupput, Ujarak 2005-imi siullersaralugu tamannalu kusanaqaaq. Kisianni aamma arktisk ingeniørinngornianngikkaluarlutik aasaanerani kursuseriartarsimasut, tassa taakku ukiut tamaasa 50 missaanniittarput. Ukiut taakku ingerlaneranni 500 tungaannut pikkorissariartarsimapput ilinniagaqarlutilluunniit nunanut Issittoqarfiusunut attuumassuteqartunik. Kingunerisaasalu ilagaat suliffissanik pilersitsisoqartarmat, oqartariaqarpungalu ilinniagaq annertuumik iluatsilluartoq, Arne Willumsen oqarpoq. I hvert fald 500 har været afsted og fået sådan en massiv uddannelse i det arktiske i løbet af den periode. Og det smitter af på de arbejdspladser, de er kommet til. Så det synes jeg er en kæmpe succes. Kisianni aamma malitsigisaanik oqartariaqarpugut uani ingeniørinngorniarnermi aamma qallunaajaqqat Issittumut soqutiginnittut ilinnialersinnaammata aamma atuaqatigalugit aallartissinnaammata kalaallit. Taavalu aamma massakkut takusinnaavarput qallunaajaqqat aamma akornanni ingeniørinngorsimasut ilarpaalussuit aamma nunatsinni atorfeqalersimapput. Taamaalillutik aamma, qanoq oqassaanga, ingeniørinik amigaateqarnersuaq taamaalillugu aamma millineqarsimavoq aamma. Taakkua aamma Arcticip ingeniørinngornianut taquataa pissutaallutik. Kalaaliinnaanngitsut kisianni aamma qallunaanut. DTU suliffeqarfiinut tamanut pisortaavoq Carsten Larsen, taannalu immiunnikuugaluarparput teknikikkulli ajutuulaarneq pissutigalugu oqaloqatigineqarnera takutissinnaanngilarput. DTU-lli nittartagaani Christine Tegerip allaaserisaani Carsten Larsen ima oqarpoq: Ilinniareersimasut naammassinermi kingorna Kalaallit Nunaannut uteqqittarnerannut pissutaaqataalluinnarpoq Issittumi sulinissamut ilinniarnerup aaqqissugaanera. Ilinniarneq paarlagiaatsumik Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu ingerlanneqartarpoq. Taamaalillutik ilinniartut nunagisaminnut, ilaquttaminnut, inunnullu ilisarisimasaminnut attaveqarnitik ingerlatiinnartarpaat. Taamatut aaqqissuussineq massakkut nukittorsarneqarpoq. Siunertaraarput KTI peqatigalugu teknikkikkut ilinniarnerit pinngortitamullu ilisimatusarnerit aamma maskinmesterimut ilinniarfiup ataatsimoortinneqarnissaat taamaaliornitsigut nukittorsarneqassagamik ilinniagaqarnermi avatangiisigissaartinneqarsinnaallutik ilisimatusarlutillu takkuttarumaartussat ilisimatusaatigisaminnut nukittuumik aallaaveqarniassammata. Taamaammat kalaallit inuusuttut ingeniørinngorniarnissaannut suliniutigut sakkortusivagut ingerlattakkagut paasissutissiissutiginerusalerlugit ilinniarnermilu avatangiisit pitsaasut pilersikkumallugit. Tamanna pingaaruteqarpoq kalaallinuinnaanngitsoq kisianni aamma DTU-mut, Carsten Larsen allaatigisami issuarneqarpoq. Ole Jakobip allallu kalaallit ingeniørimut ilinniartalernissaannik anguniagaqarnerat ullumikkut iluatsilluarsimavoq, naak Olep oqaluttuareerigaattut aallartitserusunneq akuerineqaraannilu soqutigineqarsimanngikkaluartoq. Piffissalli ilaani Ole Jakobi Arne Willumsenilu suleqatigiilereerlutik qallunaanik DTU-mi ilinniartunik kursusertitsisimapput sapaatip akunnerinilu pingasuni taakku Qeqertarsuarmiitillugit. Tassaniinnerminnilu arktisk ingeniørinngorniartarnissaq oqaloqatigiissutigisarsimavaat 1997-imilu namminersornerullutik oqartussanukarsimapput. Og der havde det hele forandret sig. De modtog os med åbne arme. Taamanilu pissutsit allanngorluinnarsimapput, tikilluaqqungaarpaatigut siunnersuuterpullu soqutigalugu. Taamanilu maani illoqarfimmi HTX-eqalernissaanik Jukkup kissaataanut siunnersuuterput attuumalluinnarpoq. Jochums ønsker om at få lavet en HTX-uddannelse her i byen. Ole Jakobi oqaluttuarpoq. Lige pludselig så var der bare interesse for, at man fik gjort noget ved den arktiske teknologiudvikling. Issittumi teknologiimut tunngasuni ineriartortitsinissaq soqutigineqaleriasaarsimavoq. Hjemmestyremi inuit isumalluarpasissut arlalissuit ataatsimeeqatigigatsigit oqarfigivaatigut: Sisimiunukarniaritsi, piviusunngortinneqassappat Sisimiuniittariaqarpoq. Tassani teknikkikkut ilinniartitsineq ingerlanneqarpoq. Tassaniipporlu Jukku. Taamanilu Jukku kinaasoq naluara. For hvis det skal blive til noget, det her, så er det derop, at det kan lade sig gøre. Op, hvor den tekniske uddannelse, den ligger, op hos Jokum. Og jeg vidste ikke, hvem Jokum var på det tidspunkt der. Arne Willumsen oqaluttuarpoq. Jokum Møllerilu tassaavoq sanaartornermi ilinniarfiup forstanderia. Atuarfimmilu tassani HTX-ip ingerlanneqartalernissaa Jukkup suliniutigilereersimavaa. HTX-i pilersaarusiulerparput 95-imi. Taamani siunniukkatsigu imaattoq teknikkimik ilinniaqqinnerit nukkassarneqarnissaat imaluunniit ilinniartut piginnaasai qaffassassallutigit soorlu ingeniørimik atuassappata. Taava taamani takusinnaavarput ilinniartunngorniarfinni soorlu matematikki qaffasinnerpaaq ilarpassuisa ingerlassinnaaneq ajorpaat pissutigalugu ikippallaarmata taakkuani ilinniarnertunngorniarfinni pingasuusuni taamanikkut. Taamaattumik uagut eqqarsarpugut taanna pinngitsoorata maani qoorutigissavarput, tassalu aamma takusinnaavarput taanna pissutigalugu ilinniagaqarusuttut immaqa periarfissaminnik periarfissinneqarsimanngitsut takulersimavaat, okay, Sisimiuni tamakkua pisinnaavagut, sanaartornermi ilinniarfinni pisinnaavagut taavungarta. Taava tassa taamaalilluni aamma tamakkua HTX-imi aallartittut aamma tassa ilarpassui aamma teknikkimut tunngasunut ilinniagaqalernikuupput. Ole Jacobi, Arne Willumsen, Jokum Møllerilu naapereerami Center for Arctic Technology pilersinneqarnissaa suliniutigilerpaat Arktisk Ingeniørimut ilinniartoqartarnissaa kisiat samminagu Issittumili suliarineqartarumaartussanut tunngasunik ilinniartitsisarnissat kursusertitsisarnissallu siunnerfigineqarlutik. Og der gik 17,5 år fra vi startede ideen til den første studerende startede her. Så det var en lang og sej tur. Tassa aallarnisarnitsinniit ilinniartoqalernissaata tungaanut ukiut 17-it affaalu ingerlapput, taamaammat sivisusimavoq ilungersunarsinnaasarlunilu. Jeg tror, det er Jokums skyld, fordi at der var sådan et sammenfald med det, som, altså, de andre, de kunne ikke se, at der var. Jukku pisooqataalluinnarpoq aallartinneranut, nalaatsornikkut ataatsikkoortoqarpoq. Siornatigut allat takusinnaasimanngilaat iliuuseqartoqarsinnaasoq. Isumaqarpungalu Nuummi atorfillit ilaat Jesper Nielsenimik ateqarsoraara assut ikiorpaatigut aallartitseqqulluta Jukkulu oqaloqatigeqqullugu. Det var ham, der kom med ideen til, at vi skulle tage op og snakke med Jokum. Ingeniøritut ilinniartarneq Danmarkimi 1929-mi ingerlanneqartalerpoq. Nunatsinnullu nunanullu Issittoqarfiusunut naleqqussakkamik taaguusiunneqarpoq Issittumi ingeniøri, danskisut arktisk ingeniør. Tassungalu ilinniagaqartut nunani Issittoqarfinni sulinissaat siunertaavoq. Maaniinnerminni soorlu maani suliarisinnaasaat Issittumi assut sammisarpaat immaqa DTU-miikkaangamik atuartitsivissuarni auditorimiinnerusarput, kisianni tassa maani periarfissatsialassuuvoq suliassat siunissami aamma takunissaat aallunnissaat ilinniarnerminni. Pingaartorujussuuvoq. Aamma taanna pissutigalugu Issittumut immikkut ilisimasaqalernissaat pissutigalugu aamma una arktisk ingeniørinngorniarneq, diplom-ingeniørinngorniarneruvoq, kisianni ukiumi affarmik sivisuneruvoq. Pissutigerpiarlugu Issittumut tunngasut aamma sukumiisumik samminissaat periarfissinneqassammata, periarfissaqarniassammat. Maani katersuuttoqarnerani oqaluttuartinneqartut ilagaat Naja Lyberth aggustip naajartornerani kingullermeerutaasumik misilitsereernermi kingorna angusilluni arktisk ingeniørinngortoq. Naja oqaluttuarpoq angallassisartutut ilinniagaqarnissani siunnerfigeqqaarsimagaluarini arktisk ingeniørinngorniarnissanilu pilersaarutaasimanngikkaluartoq. Ilinniartitsisukka aamma peqqutaalaarput, ingapoq maani sanaartornermi ilinniarfimmi ilinniartitsisoorinikuusara Timuna kalaaliuvoq ingeniøriullunilu. Taassuma saqqummiunnikuugamiuk maani Sisimiuni ilinniartitsisuullunilu nammineq illortik sananikuugamikku. Taava pilersinnera taanna kusanarami, illoqarluni nammineq atorfeqarluni. Tunuliaqut kusanartorujussuugami, taamaammat tassunga tungaanut ingerlaarnikuuvunga. Ingerlaarfinili oqitsuinnaanngitsoq Naja oqarpoq naqinnernik ilisarinnississinnaanani danskillu oqaasiini atuisinnaanini allassinnaaninilu killeqartut ilinniarnermini aqqusaarsimavai. Sakkortusimaqaaq ingerlaarfigalugu, ingapoq qallunaatut oqaluttariaaseq allattariaaserlu uanga nukittorfiginnginnakkit, qallunaatut oqaatigissagaanni ordblindiullunga ingerlaarujoorpunga. Qujanartumik ingerlaarninni ilinniartitsisut peqqutaallutik aamma nalileeqataallutik oqarnikuupput, soorlu Danmarkimut atuariartorsinnaasunga ukioq ataaseq højskoleriarlunga. Uldum Højskolemiinnikuuvunga ordblindklassi ilagalugit, qallunaat ilagalugit. Tassani ilinniarpara qanoq qallunaat oqaasianik ingerlatsisinnaanngornissannut. Imaannaanngitsorujussuuvoq, soorlu imminut inissinnissaq aap uattaaq misilissavara ingerlaqqikkusuppunga. Taanna nukigalugu ullumikkut maani naammassivunga. Aallartikama qallunaatuullaqqinnerpaalunikuunngilanga, aamma matematikkillaqqinnerpaalunikuunngilanga, kisianni malinnaasinnaanikuuvunga, tassani immaqa pikkoriffigisassat ilagaat aamma immaqa tunniusimaneq piumassuseqarnerlu aallussaqarnermut. Matematikki, fysikki, kemi, taakkua nukittuffigivakka, kisitsisariaatsit assigiinngitsut nukittorfigalugit ingerlaarpunga taavalu programminik titartaasarnermik nuannarisaqartuuvunga. Taakkununnga uannut nuannersunngortarput oqaatsit naak annikitsumik atasami nukittuffiginngikkaluarlugit. Kalaallisut oqaatsigut atorlugit ingerlaarfiunnginnami. Qallunaatut imminut piumaffigingaatsiarnissaq naleqarpoq. Kisianni aamma ilikkariartortarpugut. Ujarak Rosing Petersen Ingeniørit Siunnersuisarfianni Inuplanimi pisortaavoq. Tassanilu suleqatai arlalissuit Issittumi ingeniøritut ilinniarsimasuupput. Suliffeqarfillu sanaartornermut tunngasuni assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpoq. Nalinginnaasumik sanaartortuni kisianni aamma sukkut tamaana soorlu misissueqqaarnernut akuusarpugut, pinngortitalerinernik imaluunniit soorlu erngunukissiorfiliortoqassagaangat imaluunniit mittarfissuit imaluunniit ukua aatsitassarsiortut aamma ilaatigut ikiortarpagut. Tamakku tungaatigut assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpugut. Suliassagut allanngorangaaramik soorlu oqarsinnaavunga suliffiga taarsertariaqanngilara nutaanik unammilligassanik ujartuillunga. Suliassagut nikerangaaramik, nikerartangaaramik, tassa suliffimmi ataatsimi assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaasarpoq. Aamma sullitagut assigiinngitsorpassuugamik Nukissiorfinninngaanniit Namminersornerullutik Oqartussat kommuni privat assigiinngitsut. DTU KTI-llu suleqatigiinnerisa ukiut 25 angusimalermatigit Issittumilu ingeniøritut ilinniarsimasut 185 angusimammatigit minnerunngitsumillu Issittumi ilisimatusarnermut tunngasunik kursusertitsisarnerpassuit ingerlanneqartalersimammata ingeniørinngorniartut nunatsinni ilinniartalernissaannik sulissutiginnittuarsimasoq tulluusimaarpoq. Jeg synes, det er imponerende. Altså, vores grundidé var jo, at vi skal på den ene side Isumaqarpunga kakkaginartorujussuusoq. Tunngaviusumimmi isumataarisimavarput ilinniartitsineq ingerlanneqassasoq. Oqartariaqarpungali Jukkup isumarisimavaa kalaallit inuusuttut kisimik ilinniartuusassanngitsut aamma qallunaaqqat ilinniartuusassasut. Taamani DTU-mi rektoritta isumassarsiatsialattut isiginngikkaluarpaa, uagulli isumaqarpugut isumassarsiatsialaasoq tamannalu iluaqutaasimasoq. Det, der var ideen, det var ikke bare at lære om permafrost og opmåling i fjeldet. Det var også det, at det skulle være en international anerkendt uddannelse, vi lavede. Taamani isumaavoq nunamut qeriuaannartumut qaqqanillu uuttortaanermut taamaallaat tunngassanngitsoq. Siunertaasimavorli ilinniartitaaneq nunarsuarmioqatigiinnit akuerisatut ingerlanneqassasoq. Taamaammat ilinniartut maaniiginnaratik aamma Danmarkimiitinneqartassasut qallunaanillu ilinniaqateqarlutik taamaalillutik internationalimik pisariaqartinneqartunut ilinniagaqartassasut taamaalillutik sumiluunniit sulisinnaapput. Fordi at de fik så en international erkendelse, eller det havde de, og så kunne de arbejde, hvor de ville. Kalaaleqatikka atuarusukkaangassi, immaqaluunniit angusaqarusukkaangassi. Angusassaq taanna uteriiffigigaanni anguneqartuaannarpoq. Aamma imminut upperineq tassaniippoq. Annertoorujussuuvoq kisianni nammineq nanineqartarpoq sumiinnersoq. Imminut tusarnaarnermi. Sinerissamit Sisimiuninngaanniit aallakaateqqaarneqarnissaanut isiginnaarluarisi. Aallakaatitami matumani Sisimiuni pisut pisimasut pisussallu sammineqartassapput. Aallakaatitseqqaarnissatsinnilu aasaq manna Sisimiuni pisimasut ilaannik sammisaqaqqaassaagut. Juuli qiteqqusimalersoq sisoraatinik ujakkaartartut aasaanerani aqqusinermi ujakkaarutinik nunatsinni pissartanngorniupput. Sisoraatillu taamaattut aqqusinikkorutit imaaliallaannarlugit ilikkagassaaginngitsut aamma inuusuttunut sungiusaatigitinneqarput. Aqqusinikkut ujakkaarutit danskisut rulleskiinik taaneqartartut atorlugit nunatsinni sisoraatinik ujakkaartartut aasaq manna juuli qiteqquttoq Sisimiuni katersuupput sungiusaatigalutik pissartanngorniullutillu. Landsholdit inersimasut maani taavalu AWG-mut piukkussat sungiusaqatigiipput aamma iluatsillugit ullut taakkua. Rulleskiit nunatsinni aasaanerinnaani atorneqarnerusaraluartut taakku nunatsinni atorneqartarnerat takornartaanngillat. Siullermik taanna rulleski nammineq atiminiippoq, ila assakaasulinni taanna sisoraarneq ataarneq tassaniippoq. Nunatsinni rulleskiinik atuisartut tassaanerupput sisoraatinik ujakkaartartut, taakkulu ukiuni kingullerni pimoorussaanerusumik sungiusartarneq unammersuartarnerlu ingerlattalersimavaat. Soorlu inuusuttut makku Sisimiuni katersuunnerminni rulleskiit atornissaannik sungiusarneqartut. Uninngatillugu. Una uninngatillugu. Una. Imaluunniit. Ukua inuusuttut tassani ilikkassagunikku saniatigut kursuseqqanik ingerlatsivugut taallugu din egen træner imminut sungiusaasunngornissamut. Taava assigiinngitsunik kursusertippagut teknikkit qanoq atorneqarnissaat. Klassiskimut taavalu aamma sukuutsimut qanoq timi atorneqassanersoq. Rulleskiit imaaliinnarlugit ilikkagassarpasinngitsut sungiusartut isiginnaarlugit takuneqarsinnaavoq. Allarpassuillumi assigalugit rulleskiit atornissaannut periutsit ineriartorsimapput. Ukiumiit ukiumut aamma teknikkit ineriartortuupput. Uagut taamanikkut ilikkakkagut immaqa ukiut 10 15 matuma siornatigut ilikkarnikuusagut ullumikkut ittagallinikuupput. Taava massakkut teknikkit ineriartornerami aamma allanngornikuullutik. Tassa taamatut taakkua inuusuttuaqqat taamatut sungiusarpagut assigiinngitsutigut taakkuinnaanngitsut. Kisianni aamma qamuunakkut tarnikkut, timikkut, eqqarsartaatsikkut, qanoq piareersimanissaat assigiinngitsutigut immersorpagut. Aammalu namminneq ukiumut qanoq sungiusariaaseqarsinnaanerlutik taamatut immersorneqarput. Rulleskiit aqqusinermi manissuinnarmi atugassiaagamik sungiussisimasuni sukkasuumik ingerlaarutigineqarsinnaapput unissaateqannginnamillu, tassa bremseqannginnamik ingerlaarutigineranni ilikkarluarsimanissaat pingaaruteqarluni. Sillimaffissanik ulikkaarput. Sangoriaqarpoq aamma sisooriaqarpoq qummukaarissat. Soorunami aamma aqqusineq manissuinnaanngilaq. Tamakkuupput assigiinngitsorpassuit sillimaffissat. Taamaammat sillimaniarluni assigiinngitsut aamma eqqarsaatigisariaqarpoq. Pingaarnerpaavoq tassa taanna hjelmeqarnissaq niaqoq illersornissaanut. Taavalu aamma nammineq timip aqunnissaa kiisalu aamma ukua assakaasullit sisoraatininngaanniit ataarutininngaanniit aqukkuminaannerugamik timi balancegissuusariaqarpoq. Taavalu aamma periaasissat assigiinngitsut soorlu eqqartorikka klassiskimut sukuutsimullu periaatsit ilikkaraanni timi nammineq inissikkaanni tassa sisooqattaalaarluni assigiinngitsunik sungiusarluni ajaappiaqarani tassa sisooruminarsisarpoq. Rulleskiinik ujakkaartartut nunatsinni pissartanngorniunnerat ukioq manna Sisimiuni ingerlanneqarmat klubbit peqataatitaqartut amerlasoorsuunngikkaluarput. Tassa katillugit inuit 23 peqataagamik. Avannaaninngaanniit ISP, Ilulissaninngaanniit, Aasianninngaanniit ASP, taavalu maanngaanniit SSP, Maniitsuminngaanniit KS 69, Nuumminngaanniillu NSP. Rulleskiimi amerlavallaartorsuuneq ajoramik massakkut 23 peqataapput. Siuliani taatsiarneqareersutut rulleskiini atuisarneq nunatsinni takornartaajunnaareersimagaluartoq ukiuni makkunani nunatsinni pissartanngorniuttarneq nutaraavoq. Massakkut ukiut pingajussaarput pisortatigoortumik, taava taakkua siuliini ukiut pingasuunnguatsiarput pisortatigoortuunngitsumik ingerlasarnikuuvoq. Rulleskiinik pissartanngorniuttoqaraangat ukiumi sisoraatinik pissartanngorniuttarnerit assigerluinnangajallugit unammisaqattaartitsisoqartarpoq. Rulleskiinilli unammeriaatsit eqqarsaatigalugit nutaamik misiliisoqarpoq. Ukioq manna allaanerusutut misilipparput, ippassaq unamminera taanna qummuinnaavik sissaminngaanniit tappavunga nasaffiup tungaanut. Taava massakkut aamma iligiiaarnermi iligiit marluuneranni qangatoortumik taavalu sukuutsimik taarmik ingerlapput. Sisoraatinik ujakkaartartut nunatsinni amerlasoorsuugaluartut rulleskiinik ujakkaartartut suli amerlasoorsuunngillat. Ingasannerpaajunngilaq kisianni arriitsunnguamik amerliartuaarusaaraluarput. Pingaartumik meeqqat ukioq manna misiliillattaartippagut inersimasuunerusaraluarami. Massakkut soorlu kingullertigut imaat inuit amerlaneruleriartortut taamannak ima rulleskiinik atuinerminnik. Aamma una nutaajugami nunatsinni unammeriaaseq aasakkut. Taamaammat ineriartorput suli. Amerlanerillu aamma takkuttalerlutik. Aamma ukioq manna AWG-mi taakkua inuusuttunnguit sungiusaqartiginissamut, ataatsimooqatigiinnissamut taakkua aamma ilaatigut qitioriaramik landsholdillu. Taamaammat immaqa amerlanerusutut ipput. Qujanartumik imaallaat aamma ilaatigut siuariartuutaavoq. Neriuppunga suli amerlanerit sungiusaqataasalerumaartut ilaasalerumaarlutillu. Unammisaqattaarnerit ingerlanneqarneranni unammeqataasunut agguataarisarneri allat assigalugit rulleskiinik unammeqataasut ukioqatigiiaanut agguataarsimapput. 1979 ilanngullugu inunngorsimasut arnani angutinilu utoqqasaaniillutik. 1980-imiit 1994 ilanngullugu inunngorsimasut arnani angutinilu inersimasuniillutik. Kiisalu 1995-imiit 2000 ilanngullugu inunngorsimasut inuusuttuaqqaniillutik. Ullut sisamat ingerlaneranni unammissutigineqartut tassaapput qummukajaakkuinnaavik sukkaniunneq, 1 kilometerimut sprinterneq tassa apuuteqqaanniulluni. Tassanilu klassisk qangatoornermik aamma taaneqartartoq taavalu freestil aalajangersimasumik periuseqarani sukkaniunneq atorneqarput. Qummukajaakkoorluni sukkaniunneq umiarsualiveqarfimmiit Sisimiut illoqarfiata qutsinnerpaaffiata ilaanut Nasiffimmut 3,5 kilometeri ingerlaarfigineqarmat angutini inersimasuni Martin Møller pissartanngorpoq. Var det hårdt? Ja, det var det. Det var jo kun op ad bakke, så 3,5 kilometer, så meget intensivt, hurtigt fra start, og så bare opad hele vejen. Det var dejligt. Qummukajaakkoorluni ingerlaarneq Martin Møllerip sakkortunerarpaa aallaqqaataaniit sukkalisaaginnaavik tamaviaaginnaavilluni nuannernerarpaali. Hvis ikke, så har man sådan en lidt dårlig glid, og så ingen modstand. Carl Peter Christensen Martin Møllerimut tullersortaalluni apuuppoq. Martin, angujuminaak. Så, kani aqqutaat tamaasa siulliumatuarami, aqqutaat tamangajaat. Taava Taseralik saneqqullutigu assumoorleratta. Taava assumooraanni rulleskiorluni siulliunassaq ajornartorujussuugami. Taava tassani 5 meteripajaamik siuaqqagunaraluarpugut. Tusaasakka malillugit tunorpianniippalunngikkaluarpoq Martin, kisianni assumoorleriaratta akunnattoorami. Taava arriilliallaqqikkamma. Kisianni qummut nakuunerusarami. Kisianni qanilliartorpoq. Ajorinngilara angusara. Inuusuttuaqqani unammeqataangaarpoq Anna Olsen, ISP Ilulissaninngaanneersoq. Ilimagisanni sakkortuneruvoq taavalu kinersuarlutik rulleski. Kisianni apuuppunga. Nuanneqaaq, qummukaarsuaq kisimi qasunalaaginnarpoq. Sinera ajorpallaanngilaq. Nuanneq. Ulloq siulleq unammisoqareermat ulluni tulliuttuni unammissutigineqarput 2 gange 3 kilometerimut iligiikkaarneq klassisk aamma freestil atorlugit. Kiisalu ataasiakkaarluni 15 kilometerimut, 20 kilometerimut aammalu 30 kilometerimut freestilerluni unammineq. Pissartanngorniunnerit naammassineranni Aasiammiut ASP 16-inik ujaminnapput, guldit pingasut, sølvit qulingiluat, bronzillu sisamat. Sisimiormiut SSP 13-inik ujaminnapput, guldit arfineq-pingasut, sølvit pingasut, bronzillu marluk. Nuummiut NSP 12-inik ujaminnapput, guldit arfinillit, sølvit pingasut, bronzillu pingasut. Ilulissarmiut ISP qulingiluanik ujaminnapput, guldit sisamat, sølvi ataaseq, bronzillu sisamat. Kiisalu Maniitsormiut KS69 pingasunik guldinnapput. Nuannarineqartorujussuuvoq maani aaqqissuinerput qujanartumik peqataasuninngaanniit. Aasaq manna Inatsisartut Siulittaasoqarfiat nunatsinni innuttaasunik arlaqartunik nersornaatinik tunniussaqarpoq. Sisimiunilu tunineqartut ilagaat Sisimiuni ukiorpassuarni borgmesteriusoq Hermann Berthelsen. Taannalu persuarsiornikkut Taseralimmi Inatsisartut Siulittaasuannit Lars Emil Johansenimit saqqarmiulerneqarpoq. Juulip qulingani tallimanngornerugaa ualikkut kulturip illorsuani Taseralimmi nalliuttorsiorpalaarnermut qaaqqusisuuvoq Inatsisartut Siulittaasuat Lars Emil Johansen. Taassumalu Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen nersornaammik sølviusumik nersornaaserpaa. 59-inik ukiulik Hermann Berthelsen politikkimik sunniuteqarniarnini 1982-imi aallarnersimavaa, taamanikkut Siumup inuusuttaani siulittaasunngorami. 1983-imi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorpoq ullumikkumut suli kommunalpolitikeriulluni. 1999-imi Sisimiut Kommuniani borgmesterinngorpoq, nunatsinnilu kommuninik iluarsaaqqittoqarmat kommunerujussuillu sisamat 2009-miit pilersinneqarmata Qeqqata Kommuniani borgmesterinngorpoq ullumikkut suli borgmesteriulluni. Kisiartaagutit ukiuni 2000-ilikkuutaani ukunani atasuinnarmik borgmesterisimasoq. Taamaattumik aamma tassuuna immikkut nersortariaqarputit. 1999-imi illit borgmesteritut tatigisaalluni atuuffimmut qinigaasarnerit ataasiinnarmik pissuteqarsimassaaq. Tassalu illit nammineq inuttat politikeritut borgmesteritullu innuttaasut tamakkiisumik tatigimmatsit. Tamannalu politikerimut ataqqinaatit pingaarnersaraat, tassa innuttaasunit tatigineqarneq. Taamaattumik ullumikkut saqqarmioq tunniussassarput Namminersorlutik Oqartussat sinnerlugit ilinnut maannakkut tassuugunnguaq tunniutassara. Inuiaqatigiit kalaallit sinnerlugit ilinnut annertuumik qujaniarnitsinnut ersiutaassasoq neriuppunga. Lars Emil Johansen nersornaasiilernermini ilaatigut taama oqarpoq, nersornaallu sølviusoq Hermann Berthelsenip sakkiaanut atitillugu. Qanittupallaalaarput immaqa. Pilluangaarit. Qujanarujussuaq taamatut aamma ilaqutaasut, kammalaatit aammalu suleqatit tamaavissuassi qutsavigerusuppassi taamaalilluta oqaluttuassaannik aamma ilanngussiffigilaarpugut. Aamma nuannaarutigisorujussuuara Nuka saqqarmiuartarmat. Taamaalillugu qujanarujorujussuaq Lars Emil. Aamma neriuppunga taanna nalliuttorsiornerni kalaallinut tunngasuni assigiinngitsuni aamma atortarumaarlugu eqqaassutissatut. Taamaaliorniarsarisassaaq. Qujanarujussuaq tamassi. Ukiut 30 sinnerlugit taamatut politikkimi suliaqarsimasuulluni aamma tanngassimaalaarnartorujussuuvoq nersornaammik tunineqarluni aammalu qujanartorujussuuvoq. Ukiut ingerlaneranni Hermann Berthelsenip borgmesteriunerani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasartut Hermannip ilisarisimalluarpaat, taakkulu ilagaat Alfred Olsen. Borgmesteriuninni suleqatigiilluartarpugut. Kisianni qinngarnaqqutigisarpat piumasarisaarakku kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamatsigut isumaqatigiinnissaat. Taannalu anguniartarparput soorunami. Siumut gruppianut qanorluunniit assigiinngitsigigaluaraangatta. Tassa isumaqatiginninniarneq anguniartarparput kommunalbestyrelsi tamarmiusoq isumaqatiginnissaa. Taannalu nukittoqutigaat Hermanni borgmesteriuvoq kommuni tamarmiusoq ataatsimoortinnissaanik pingaartitsivoq. Gruppi qanorluunniit assortuutsigigaluarpat anguniartarpaa Qeqqata Kommunia ataatsimoortoq. Aamma dronningikkuni tunisinnikuuvunga aamma RIA Dannebrogimi taaguutilimmik, taamaalillugu nuannersorujussuuvoq kalaallit qallunaallu nersornaataat sanilerisillugit atorsinnaalerlugit qallunaaginnaanngitsut, taamaalillugu uanga eqqarsariartaasara malillugu nuannarisorujussuuara aamma kalaallit taamatut saqqarmioqalernera. Nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq Sisimiuni sananeqartussaq aasaq manna nivariaqqaarnikkut sanassallugu aallartisarneqarpoq. Tamanna ingerlanneqarmat ilaatigut Naalakkersuisuni ilaasortaq Martha Lund Olsen nivariaqqaartuutinneqarpoq. Sisimiut TV-aniillu malinnaavugut. Tikilluaritsi, velkommen. Aasarilluni seqinnarissorsuusoq juulip arfineq-pingajuani ullup qeqqa qaangilaaraa Sisimiut kangiatungikanniani narsaamanertami inuppaalunnguit najuuttoraluit nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq sanaartulerniarlugu nivariaqqaartoqarnialermat ilaqutariinnermut naligissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tikilluaqqusisuuvoq. Taamaattumik nuannarutigisorujussuuara kiisami piviusunngornialermat sanaartornissaq. Neriuutigilluinnaqqissaarpara illup sananneqarnera innarluutilinnut tamaanut aamma iluaqutaajumaartoq. Nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq 51,2 millioner koruuninik naleqartussaq naatsorsuutigineqarpoq 2017-imi aprilimi ammarneqassasoq, suliffeqarfillu Perma Green sanaartortuussaaq. Og tillykke med, at I har vundet. Tak. Taamaalillunga tassa sanaartornissaq aallartippara. Innarluutilinnut sullissivissap suliassarissavaa innarluuteqartut imminnut ikiorsinnaanerulernissaannut aqqutissiuunneqartarnissaat. Sullissivimmi sungiusarneqartassapput Naalakkersuisummi anguniarpaat innarluuteqartut sapinngisamik namminneq angerlarsimaffimminni illoqarfigisaminni nunaqarfigisaminniluunniit imminnut ikiorsinnaanerulernissaat aamma suliffeqalersinnaanerannut ilinniagaqarsinnaalernissaannulluunniit periarfissarsiuunniarlugit sungiusarneqartassapput. Nivariaqqaarnissamut tunngatillugu Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarutaanni allassimasaattut issuaaneq innuttaasut innarluutillit ataasiakkaat naleqquttumik ikiorneqarlutik sungiusarneqarlutillu sapinngisaq tamaat pitsaasumik inuuneqarnissaat tassani siunertaavoq. Taamatut sungiusarfik aammalu pikkorissaaffiutigisoq meeqqanullu inersimasunullu innarluutinut assigiinngitsunut innarluuteqartunut neqeroorteqarsinnaaneq, innarluuteqartut pitsaanerusumik pisinnaasaat qalernissaat anguniarlugu. Taamaattumik neriuuteqartorujussuuvunga aammalu isumalluarlunga. Sullissivissap Sisimiuniilerneratigut innarluutit pillugit ilisimasaqarfik siunnersuisarfiutigisoq naalisarlugu EPIS-imik taaneqartartoq Nuummilu inissisimasoq sullissivissamut nutaamut nuunneqassaaq. Pilersaarutit aallartinnialeratsigillu ilisimatinneqarnikuupput, una ukiut ukua qaangiuppata taamatut neqeroorutigut ataatsimoortillugit pitsaanerpaaq anguniarlugu nuna tamakkerlugu sullissinitsinnut taamaattoqartussaasoq. Taamaattumik ilarpassuit aamma qilanaarput maanga nuunnissaminnut, soorunami tamarmik immaqa nuunnavianngillat, kisianni nalunngilara aamma arlallit qilanaarlutik Sisimiunut nuunnissartik qilanaarigaat. Nunatsinni sullissiviit pisortani ingerlanneqartut sumiiffimmi ataatsimi katersuutiinnarnagit sinerissami inissisimaffeqarnissaat Naalakkersuisuni isiginiarsimagitsik Martha Lund Olsen oqarpoq. 2013 naalakkersuisooqatigiit pilersinneranni siunnerfigisimavarput sapinngisamik aamma sanaartornerit Nuummi taamaallaat sanaartorneq pitinnagu siammasissumik nunatsinnut aamma agguataarneqarnissaat. Taava taamatut siunnersuiffimmik, sungiusarfimmik, soorunami innarluutilinnut immikkut ilisimasaqarnissaq pingaaruteqarmat, aamma isiginiarsimavarput illoqarfinni sorlinnut taanna pitsaanerpaajussavaa inissikkutsigu. Taamaattumik Sisimiuniinnissaa maani taanna aalajangiusimavarput taakku tunngavigalugit. Innarluutilinnik sullissinermi pisortat kisimik sullissivittaassamik ingerlatsisuunnginnissaat Martha Lund Olsenip neriuutigineqarpaa. Kajumissutiminnimmi ingerlatsillutik innarluuteqartunut sullissisartut pioreermata. Soqutigisaqatigiit, peqatigiiffiit, assigiinngitsut, tappiitsut, tusilartunut tarnikkut napparsimasut, ineriartornermik kinguarsimasut, tamakkua peqatigiiffiit, suleqatigiit, assigiinngitsut, suleqataanikuupput taamaattumik neriulluarnartorujussuuvoq. Innarluutillit Qeqqata Kommuniani najugaqartut sullinneqartarnerat kommunip annertuumik misilittagaqarfigaa sullissivissallu sanaartorneqarnissaannut nivariaqqaartoqareersoq ilassaqatigiittoqarmat kommunip ilaqutariinnermut ataatsimiititaliaani siulittaasoq ilaatigut ima oqarpoq. Takorloorsinnaavara alloriarneq tulleq aamma massakkut Qeqqata Kommuniani immaqa uagut misileraaffittut atorneqarsinnaasugut tassa innarluutilittagut Danmarkimiittut angerlartinnissaat tassa uagut nunatta akisussaaffigisai. Suliffipparujussuit Danmarkimi akilersorpagut. Taakkulu nunatsinnut iluaqutaassappata, pingaartorujussuuvoq una illu atulertinnagu uagut Qeqqata Kommuniani piareersassasugut innuttagut nunaminnut uternissaannut. Pilluarit Martha, kommunillu. Ilassaqatigiittoqarnerani najuuttunut ilaavoq Sisimiuni borgmesteriusimasoq aammalu Inatsisartuni ilaasortaasimasoq Emilia Lennert maanna 83-inik ukioqartoq. Politikeriugallaramilu inunnik isumaginninnermut tunngasut suleqataaffigalugillu malittariuartarsimavai. Ukiut qaangiuttut uagut nunatsinni innarluutillit tungaatigut siuarsimanngilagut oqarsinnaavunga. Kisianni aatsaat ukiuni kingullerni paasiartulerpaat. Imaak paasiartulerparput. Innarluutillit qanoq assigiinngitsigisut tigisartut innarluutigisartagaat. Taamaattumik aamma pisoqartarpoq nalunngilara. Qitornaqalersunik innarluutilinnik. Allatut ajornartumik Danmarkimut aallartariaqartartunik naak namminneq kissaatiginngikkaluarlugu nunatsinniinnissartik kissaatigigamikku. Tassa tappavani siunnersorneqarsinnaanertik ikiorneqarsinnaanertillu pitsaanerummat nalunnginnamikku aamma paasisimagamikku. Taamaattumik oqaasiginngitsoorusunngilara nuannaarutigeqigakku aamma massakkut pisoq imaanngilaq siulliit tamakkua pisartut nuannaarutigisanngikkikka tamaasa aamma nuannaarutigisarpakka. Tassani aamma siuariartornerput tamakkunatigut ingerlanneqalermat taanna isumaqarpunga uagutsinnut aamma siuariaatissarujussuusoq nunatsinni. Nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq 2017-imi atuleruni innuttaasunut innarluutilinnut, qanigisaasunut, sulisunullu ilinniagaqarsimasunut siunnersuinermik, ilitsersuinermik, sungiusaanermik kiisalu pikkorissaasarnernik ingerlatsiviulissaaq. Naalakkersuisullu nalunaarutaanni aamma taaneqarpoq sullissiviup avataani, tassa innarluuteqartut sinerissami najugarisaanni pisariaqartitsiviusuni sullissinerit ilaatigut ingerlanneqartassasut. Taakkuupput unnuk manna sinerissamit Sisimiuninngaanniit aallakaatinneqartumi takutissinnaasagut. Ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu. Sisimiuni nalunnguarfiup atuarfiata igaffianiit takanna aallakaatilerparput, isiginnaarluarisi. Kalaallit uagut nerisassiassaatigut aaqqakkut silatitsinni pissarsiarisinnaasarpagut. Aammalu kalaallit allamiut periaasii atorlugit ukiuni kingullerni sassaalliisalernikuupput assut pissanganartumik, tamannalumi aamma periarfissaq pitsaasuuvoq pissutigalugu nerisassiassaatigut nutaarluinnaasaramik angallanneqarluarsimanatik. Ullumikkut igasussarput nunatsinni ilisimaneqarluartuuvoq meeraagallaramili. Maanna perorsimavoq allaat nerisassiuussisalersimalluni. Tassaavorlu niuertoq Ikiuna K. Olsen. Ikiuna, tikilluarit. Qujanaq. Ikiunamik ateqarpunga, 88-imiununngorpunga Nuummi. Angajoqqaarivakka Hanni Piitarlu, qatanngutigivakka Ivaana Kuutallu, marluliaapput. Nuummiunikuuvugut, Qaanaami aamma najugaqarnikuuvugut, taava Aasianni, taava massakkut Sisimiuni uanga najugaqarpunga. Aqutsisuuvunga Anunimi, ningiuullunga ukiuni tallimani. Aappaqarpunga panissaqarlungalu. Anuni pisiniarfiuvoq atisaarniarfik, Aasianni pinngoqqaarpoq, anaanama Hannip tassa aallartinnikuuaa. Sisimiuni maani uanga aqutsisuuvunga. 2009-miunnguatsiarpoq Sisimiuni anuneqalerpoq. Taava uanga massakkut ukiut tallimat maani aqutsisuuvunga. Sulisut sisamat missaaniuvugut. Taava soorlu ikiorteqartarpugut aamma atuarnerup kingorna niviarsiaqqanik assersuutigalugu. Sisamat tallimat arfiniliusarpugut. Assigiinngitsorpassuit sulerisarpakka suna tamaat, tassami oqaannaraanni immaqa soorlu susoqarnissaa, ullormut suna, sapaatip akunneranut susoqassava, imaluunniit qaammamut susoqassava. Taavalu suliffiup ingerlanerani pilersaarusiornera. Taavalu soorlu suliffiup nuannersuunissaa taanna anguniartuaannarpara. Sulisut toqqissisimasumik suliartortarnissaa aamma taanna pingaartikkakku. Tassa niuertuuvutit ulluinnarni massakkut. Inersimasunngorsimavutit. Ima sunaaffa aamma nerisassiorneq soqutigisarivat? Imatut annertuliutigikkaluarlugu nuannarisuuara. Aamma aliikkutariinnarlugu ulluinnarni igasarpunga. Aamma ilaquttakka immaqa iggarissuugamik anaanagalu aamma immaqa peroriartorninninngaanniit tigusimassuara taanna aamma immaqa anaananninngaanniit. Aamma anaanaga iggarissuugami. Ikiuna, ullumikkut suliunniarpitigut? Suussiliussuunga, saniatigullu aamma kalaaliminertalerlugit. Aamma massakkut tulluartuugamik suussit kalaaliminertalerlugit. Qularnanngitsumik ilaqarpugut eqqarsartut. Taakkumitaavaakku suut suusit? Qaqorteqqasut taava tanginik qernertut taakku akullugit. Immanaasuinik. Immanaasuinik. Taava aalisagalersorlugit akorkit tamakkukkut assigiinngitsut. Apeqqutaasarpoq suut mamarineruigut. Assigiinngitsorpassuusarput suussit. Akui aamma assigiinngitsuusinnaapput. Ima aalisagaq ooqanngitsoq, aa. Suu. Kapisilik qaleralillu atornerusarparput. Taavalu tikaagulliumattaa aamma. Immanaasuinik ukua nimertartut? Ataaniittorisarpaat. Taava qaqorteqqasut qaavanut ilillugit. Taava akoorlugit. Taava imullugit. Taava sulioqqaassavit, qanoq ingerlassuit? Siullermik qaqorteqqat suliussuunga, nillorseqqaartagaagamik. Taava ikinngutit aamma maani ilaavoq, taassuma atortussatit aggorpai. Suu, Poulip. Naapinnikuugatta tamatta suussiliortarluta sunaaffa. Sunaaffa aamma taanna suussiliortartoq. Taava tassa ikioqatigiittalernikuuvugut taamatut, soorlu agguinerusarpoq. Taava uanga qaqorteqqat suliorlunga taava marluulluta imusilluta. Taakkuuku suaasat qaqortut aamma sunaaffa imaannaanngitsut eqqoqqissaarlugit ingassallugit. Suu. Qanoq ittarpaat? Ilaasa aamma imertaqanaartoortaramikkit, taava mamai qanoq nipoqqutalerlutik, imatut mamarpianngitsoortarlutik. Kisianni torrallannissaa pingaartuuvoq taamaammat. Uanga imertalertarpara dobbelttjening, qanoq marloriaataanik, marloriaatingajaanik. Taava marloriaataaniusinnaagaluarpoq kisianni pingaaruteqarami imertaqanaannginnissaa. Taava uanga marloriaatingajaanik immertarpara. Taava iganerani takusarpara suli imermik ilassaanersoq. Taava ilassaalaarpat imermik qalatitsipallaarlunga immilaartarpara. Kisianni ilaanni pisariaqarneq ajorput taanna. Aallartilerukkit taratsissuakka taavalu sioraasat taavalu eddikelilaarlugit. Apeqqutaasarpoq qaqorteqqasoq qanoq amerlatiginersoq soorunalimi. Missingersorsuinnartarpakka, immaararsuaq taratsiinnartarpara. Soorlu. Taratsilaaginnarlugu. Taava sioraasat mamaqutaanerusaramik taakkua annertunerutiinnartarpakka. Tassa aalatilaariarlugit taava qalaarnissaata tungaanut matulaariarlugit. Qalaalerpata sakkukilleriarlugu tassanngaanniit 20 minutsit. Marluk immaqa pingasoriarlugu aalatittarpakka uanga. 20 minutsit missaat ingerlanerani. Aammama akulaaritit ilaa? Qanormaa, eddikemik akulaarpakka annertunngikkaluartumik. Seernartoq. Tamatumunnga atugassiaq suaasaq qaqortunut. Annikitsuaqqamik misilittarakkit uanga. Manngernersoq imaluunniit imertaqarpallaarneq. Imertalerujussuarnaveersaarlugit pitsaanerusarami. Nipoqqutatsipperujussuarpallaarnaveersaarlugit. Aamma taanna. Suu, kisianni soorunami inuit assigiinngitsuugatta. Ilaasa immaqa aamma mamarinnerusarsimassavai taamatut. Nilluiaarniassammata uunga kuissuakka. Nilluiaarniassammata taamatut anginermut ilillugit pitsaanerusarami. Silamut ilinnginneranni qallertarpara imaattumik masatseriarlugu. Suu, parnutinnginniassammata. Panissanngillat qaavi. Suu. Manngertinnatik taava. Sesamfrønik aamma akulertarpakka. Siaqqaariarlugit mamaqarnerusarami aamma. Inerittussat, sesamfrø ima tassa tassunga suusinut atugassatigaat. Suu. Aap. Sikatsilaarniaritit. Suu. Imaattulernagit, orsulernagit, suu, namminneq orsuugamik ilaa. Taava sakkortunaarnaveersaaginnassooq. Ilinnissaa qanittuaraagami. Manni arfinilipajaat atortarpakka. Akulerutseriarlugit. Manni sianginnerani iluarinerusarakku siatsivik sesamfrønut atoqqaalaariarlugu. Taava aalatittarpakka. Oreganoilaaginnartarpakka, asuli akulaaginnaarniaannarlugit. Nammineq arlaannik aamma mamarisamik akuneqarsinnaapput. Taava. Taava siatsivik makkarinalilaariarlugu. Nalinginnaasumik uulia uanga atortaraluarpara. Sorli uulia? Olivenolie, suu, arlaat atuinnarsinnaasoq. Manniit akunagit? Tassa taamaasiinnarlugit siaannarlugit. Siatserujuulaariarlugu. Issortillugu, aa. Suu. Taakkununnga aalisakkiarnut akoriniarpat. Mamaqutaasartorujussuuvoq aamma manni. Aamma suli peqqinnarnerusunngortissimassuata. Suu. Vitamininik akoorlugit. Suu. Tiskaakkiliornikuuvunga dessertissatsinnik, kinguleqqiutissatsinnik. Taava qaavaniittortassaanut nunap paarnaanik sananiarpara. Taanna. Aallartinnassavara. Siullermik sukkut imerlu aatsilaariarlugit. Nunap paarnaat kuissuakka. 50 grammi sukkut atussavara. Imeq atussaatit marluk. Paarnat ullumikkut atorniarpatit suut allat aamma paarnat atorneqarsinnaasarput? Tassa aatsaavissuaq misilerpakka nunap paarnai atorlugit. Atornerusaraluarpakka qerisut pisiniarfinni pisiareriaannaat, paarnakujuit imaluunniit jordbærikujuit pisiareriaannaat tamakkua. Naqqatungaa suua? Assigiinngitsorpassuupput, uanga taanna sanasartagara flødeost tassa Philadelphia atortarpara. Aa. Taava Philadelphia taakku ulamertunnguit. Suu. Immussuaq. Taavalu sukkulerlugu, mannilerlugu, citronsaftilerlugu. Aa. 250 gram missaani paarnatai, aa. Missigissersuinnarlugu. Aa. Uunatserujulaariarlugit kinertissavara maisinamik taavalu imermik. Piumagaanni aserortersinnaapput. Aa. Aamma. Aserortivittariaqanngillat. Taava taanna immussuaraq qanoq qassuunga, immussuanngingajavippoq ila. Taanna Philadelphia. Philadelphia, aa. Aa. Suu, naturali atortarpara. Aa. Suu. Taava tullissaa qaavaniittut tassa creme fraichelertarpoq. Creme fraiche ilivitsuusaraluarpoq angineq. Aa. Taava affaannaa pigigakku. Aa. Pisiniarfinni ujarlersuataarama pisiniarfiit tamakkerlugit creme fraicheerussimasut. Angerlarama sunaaffa peqarlunga mikinermik. Yoghurtit naturali aamma atorsinnaasimapput. Aa. Taava taassuminnga alalaarnikuuara. Okay. Taava sukkulerlugu vaniljasukkut. Taamatut aalateriarlugit, qaavanut ileriarlugit aamma uunnallugu. Alussaateeqqat marluk, maizena. Taavalu alussaatit marluk. Aalatilaariarlugu. Tassa kinersaatitut atussaaq. Taava piareersissaaq. Kaagillu qaavanut niliinnarlugu. Kuinnarlugu. Ulloq ataaseq uninngatittagaagami imaluunniit minnerpaamik en time. Aa. Taava iluatsiinnarlugu suliarinikuuara. Aa. Kuillattaarlugu. Kinertinnissaata tungaanut. Kinersaaseqqilaariarlugu. Nunatta paarnai taamaalillutik atorluassapput. Aajuna kaagiliara cheesecake, taava qaavaniittut tassa piareermat qaavanut kuissuara. Mamaqutissaata ilaat. Siaartiterlugulu. Sanaara kusanarnerpaanngikkaluarpoq kisianni soorlu ajornavianngitsoq. Mamaa pissanganarpoq. Joo. Tassa kinguleqqiutissaq piareerallarpoq. Suu. Aa, pissanganaqaaq. Piareeriartuaarpugut, Paulip aggoreerpai. Taava sauci tassa mayonnaisiutittarpara, mayonnaise wasabilerlugu. Tassa assigiinngitsuusinnaapput aamma sauci tassai. Tassa taanna sakkortooq. Missigissersuinnarlugu. Aa. Suu. Taava aalatilaariarlugu piareersissaaq. Taava qaqorteqqasut qaavanut tarnutigalugu atortarparput. Wasabiuvoq kisianni imatut nerillugit sakkortunngillat. Ilaa una sakkortuupilupilussuugami tassa. Kisianni annikitsunnguamik qallertarpakka. Imaattoq uuma mamarsaasilaagina. Suu. Suu. Sakkortuallaarunnaartillugu. Suu. Uaguulluni sakkortuupilussuugami taanna qorsorpaluttoq. Rullereriaannanngorpugut. Aaqqatilertarpugut, ukua iluarisarpagut, qaqorteqqasut nipoqqutattaramik. Taava aaqqatilerluni ukuninnga assanut sananiarlugit iluarnerusarami. Tassa Paulilu Ikiunalu rullerilerput. Assigiinngitsunik akuussuagut, assigiinngitsunngorlugit. Siullermik tandpladit. Immaqa naassuit panertitat ilaa. Suu. Tamakku aamma ineriikkat pisiassaasarput siniarfinni atoriaannanngorlutik. Qillertortaa una. Ataaniitittarpara. Suu. Taava tassa suaasaq qaqortut. Annertunaarnaveersaartarpakka, angisoorsuit aamma qanermut angivallaalertaramik taava. Riisitai silitsinngikkaluarlugit. Taamatut siaarsalaaginnarlugit. Saattunnguanngorlugit. Saattunnguanngorlugit. Sesamfrølilaarlugu. Taava tassa mamarisanik akuuriorsinnaavoq. Aajuku aamma maqutaanerpaasartut forårsløg. Uanitsorsunnittunnguit. Tassa paarlakaajaaterujoorsinnaapput akui soorlu massakkut akorkilerpara. Taava uunga sinaanut ilioqartarpakka, pissutigalugu imunerani uunga iluanut. Riisit maanngaanngitsoq, kisianni riisit iluanut. Qaqorteqqasut iluanut. Taamatut qanormaa rullerlugit. Taava una masatsiallalaarlugu nippunniassammat. Taanna aamma pingaaruteqartarpoq qaqorteqqasut iluaniinnissaat akui. Aggorniarnerani qanormaa aserortiternatik pissannginnamik. Suu. Taamaasimanngikkaangat ugguuna nuisaramik akui. Aseruusallutik. Taava riisit iluaniitsinnissaat taanna pingaartarami aamma. Ilaannikkut aamma pikanti atortarparput, qallersuutissaq pikant. Suu. Mayonnaise. Flødeost pikant. Flødeost pikant. Suu. Tassunga tarnutigalugu. Suu, tarnutigalugu. Kisianni una mayonnaise taamaasillugu mamarnerusarami. Suu. Tikaagulliup mattaani aamma agguinikuuvoq. Akuutigalugu suussi iluanut iluarnerusarami, aqinnerusarami. Qilalukkat mattaani sanilliullugu. Manngernerusarami taakku qilalukkat mattaani. Taava uku iluarnerusarami iluatigut akuutigalugit. Tamuanissaanut. Manniit piumagaanni saannerutissinnaapput, ima anginerutissinnaapput. Taava aamma ilaasa tangsalaatit akorisarpaat iluanut. Uanga aatsaat massakkut misigilerpakka taamaasillugit. Tassa nerinermi saniatigut taakkua atortarput. Aamma taakku mamaat assorsuaalu tornarpoq. Tassa qeqqussat ilaat naluara sorliorpiarsimassanersut. Kisianni tamuallugit manngilaarlutik, qaqqulaarnalaarlutik, mamartupilupilussuupput. Aamma ineriikkatut pisiarineqarsinnaasimapput. Suu. Ilikkaraanni imatut pisariuallaanngillat tassami. Kisianni soorunami pisariusarput uku akui aamma amerlallutillu. Taavalu qerisuusarami ilai aasseqqaagassat ullaakkut immaqa qaqeriarlugit taamatut. Aamma suusi riisioqqissaartariaqanngillat. Aamma krydderiisit atorneqarsinnaapput. Tassa assigiinnaramigit. Okay. Akikinneruinnarlutik krydderiisit. Isikkuimi aamma malunnarpoq assigiinnarpai. Aap, assigiinnarpai. Imaallaat paasivarput. Tassa aatsaavissuaq ipiilerlugu misilippara. Tassa iipilit aamma soorlu nunatta ilaanni pingaartumik tunumiut panertortoraangamik orsortoraangamillu pingaartumik iginnermi ammassaat panertut assersuutigalugu tassa iipililersortaramikkit uagut mamarisupilupilussuugagut ammassaat panertut. Iipilit akugalugit tamatumunnga. Taava aamma soorlu meerartaqaraanniluunniit mikinermi sanasoqarsinnaavoq soorlu qaqorteqqasutai Annikinnerutillugit. Taava akui annikitsillugit, soorlu akorki immaqalu aalisagaarla tassa. Imatut wasabitalinnik allanillu akuunngikkaluarluni. Sakkortuunik akoornagit. Aap. Assassullaqqilaartuusariaqarpoq. Ilikkagassaapput aamma. Pussungittuulluni. Ilikkagassaapput. Aap. Tassa aamma taakkua aalisakkat krabbiusat ila uku aappaluttut aamma ineriikkat. Suu, pisiassaasarput aamma. Suu. Mamartorujussuupput. Suu, ilumut mamartorujussuupput. Tassa ukua tikaagulliummat taava qaleralik, kapisilik, krabbillu. Taakkua immikkut soorlu ataatsimoortinnagit soorlu assersuut massakkut una rullilerpara mattalerlugu. Taava immaqa tullia kapisililerlugu. Soorlu taama paarlakaajaallugit. Kisianni aamma ataatsimoortinneqarsinnaapput. Ikiunakkut Paulillu nerisassiatik massakkut aggulerpaat, Paulip aggulerpai, tassagooq imminni aamma taamaattaramik, Ikiunanngooq Pauli agguisittaramiuk. Nippoqqaalukkami taamaattumik Pauli aajuna imermik eqqaminiititaqarpoq savik kinittarlugu. Pauli aamma oqaluttuarpoq tassa isukui katersorpai. Isukuinngooq pikkunarnerpaasarput soorlu iffiukkani. Ikiuna, tassa aamma makkua nerisassarpassuit sassaalliutigaasi. Tassa aajuna puugutaariliarivat. Suu. Tassa sunik akoqarpa? Tassa sushit taava assigiinngitsut tikaagulliumattalik, qaleralittalik. Taava tangsalatit, ingefærit, taava aamma soorlu sinnikkut taakkua, sushiliornitsinni sinnikkut iipilit, gulerøddi aamma kapisillit aamma ilaasinnaapput. Usserniartigit ilaa. Yes, pissanganaq. Uangatta pissangaqaanga mamaruna. Suaasa qaqortortai? Torrallat tassumuakka. Taa, mama. Tassa pingaarnerpaasarami taanna. Naammassinerani pissangassutigiuaannarpakka qanoq innersut. Kisianni torrallat tassumuakka massakkut. Taanna pissangagisara tikaagulliumattattalik massakkut misilinniarpara. Tassa kalaallit aamma taanna atortorujunngornikuuaat soja tarajoralugu. Soja tassani qorsorpaluttumik sakkortuumik akulaarlugu aajuna illugivara. Tikaagulliumattaa akugalugu ajunngeqaaq. Mamaq. Taava uku qorsorpaluttut. Aamma immanaasui. Salaatiliat. Tungusunniarlutillu ukua tamuasariaalluarlutik. Qanerissaat pitsak tassaavoq ingefæri seernartumut ikisaq. Mamarluinnaqqissaaq sakkortulaarluni. Mamarluinnaqqissaarput. Ilumut. Ikiunat. Torrallaasimavusi tassa taamatut sassaallertarpusi kalaaliminertortitsigaangassi. Suu, tassa sushilioraangatta saniatigooralugit kalaalimernik taamatut saalliisarpugut ima tassami uatsinnut nammineq. Kalaalimernik taamannak nutaaliaralugit assorsuaq takorannerput aammalumi tamakkua mamarilluakkagut tuttut panertoq, saarulliit aasaanerani panertut, mattak, orsoq, orsukusanartoq. Ullumikkut takannami Ikiunap igaavi taamatut isikkoqarput. Kalaaliminernik sassaallerpoq, taavalu inissaqarpata aamma aana kinguleqqiutissarput. Cheesecake, paarnaneqallingaq. Aamma eqqaamassavarsi Ikiunakkut igaavi, KNR-ip nittartagaani atuarneqarsinnaajumaarmata. Qujanaq isiginnaarassi. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi januaarip 15-ianni 2015. Unnuk manna sammisassagut marluupput. Siullermik Sisimiuni oqallittarfimmik isummersortarfimmik pilersitsiniartoqarpoq. Taannalu pillugu unnuk manna arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit Amerlumi ataatsimiisitsisoqassaaq. Oqallittarfimmik isummersortarfimmik pilersitsiniaqataasut ilaat Frederik Olsen pilersinniagaq pillugu paasiniaavigaarput. Taassumalu oqallittarfissaq isummersortarfissaq imatut nassuiaateqarfigaa. Ukiarmi Inatsisartuni qineqqusaarnerup nalaani assigiinngitsorpassuartigut inuiaqatigiinni aammalu pingaartumik Sisimiuni atugarisaasoq qaqilerneqarput. Aammalu taamani qaqilerneqarnerat kingorna soorlulusooq qinersineq naammassipput puigorneqartutut ipput. Inuit oqaloqatigisarneranni isummersortarput inuiaqatigiinni atugarisaasut aammalu ulluinnarni inuttut atugarisaasut assigiinngitsorpassuartigut arlaatigut unittoortartut aammalu ilaatigut oqariartuutit inuiaqatigiinnut pitsaanerusumik ingerlanissamut siunertalimmik aamma siunnersuutit ipitiinnarneqartartut. Soorunami ullutsinni demokrati aallaavigalugu nunatsinni ingerlavugut, kommunalbestyrelseqarpugut Inatsisartoqarpugullu. Kisianni soorlulusooq taakkununnga qinersinerup avataatigut inuit ataasiakkaat namminneq isummersornermikkut oqaloqatigiittarnikkullu tunniussinnaasaat aammalu inoqatiminnut siunnersuisinnaaneq unittuunnginnissaq inuiaqatigiittullu kivitseqatigiinnissaq taanna siunertaralugu isumaqarpunga oqallittarfik taanna pisariaqartoq. Kikkut qanorlu taassumunnga immersueqataasinnaapput? Inuit tamarmik immersueqataasariaqarput. Inuup ataatsip kisima isumaa taanna eqqortuunngilaq. Soorunami eqqortortaqartarput inuup taassuma atugarisaa aallaavigalugu, kisianni inuiaqatigiinni ataatsimoorluta aammalu inuit ataasiakkaat atugarisaat erloqissutaallu pillugit ilaatigut angusaqartoqartannginnera taanna soorunami inuppassuit pamiasuutigisarpaat. Aammalu ullutsinni inuiaqatigiinni atugarisagut aningaasaqarnikkut eqqarsaatigalugu tamaviaartorsiorfimmiippugut. Aammalu taanna anigoriassagutsigu inuiaqatigiittut inooqataasutullu qanoq sunniuteqarsinnaanerput isumaqarpunga aamma tusartittariaqarlutigu. Ajornanngippallaaqaaq isumaqarpunga oqassalluta, politikerit kisiisa utaqqissavagut. Politikerit aamma oqariartorput innuttaasut aamma peqataasariaqarput. Taamaattumillu taanna innuttaasut aamma peqataanissaat eqqarsimaarlutik ineriartornermut oqallittarnermikkullu sunniuteqaqataallutik ingerlanissaat taanna siunertaraarput. Taamaattumillu sisamanngornermi unnukkut aallarniutitut eqqartoqqaassavarput qanoruna oqalliseriaaseq ingerlanneqassasoq. Soorunami naammanngilaq naluara takunnerit marluk pingasut oqalliseriarluta anigutta ilerniiliiniatalu taavalu arlaatigut politikerinut imaluunniit tusagassiuutinut oqariartuuteqarata. Taamaattumik oqalliseriaaseq unnuk siulleq eqqartussavarput tassanilu siunissami sunniuteqarluartumik oqallittarnissarput taanna anngorusupparput. Kisianni soorunami uani inerniliisinnaanngilanga aatsaat unnuk manna tassa sisamanngornermi unnukkut eqqartoqqaassavarput qanoruna ingerlariaaseqarniartugut. Qanoq kajumissaarerusuppit peqataalluartoqartarnissaa angussappat? Tassa tamatta inuttut uummammioqarpugut. Aammalu tamatta anikkusutaqartarpugut. Tamatta isumaqarpugut. Politikki sumut attuumaneq apeqqutaatinngivillugu inuit tusarniarneqarnissaat. Inuit tusaaneqartutut misigiuarnissaat, taanna uani oqallittarfimmi pingaarluinnartutut tunngavissaqartutut isigaara. Taamaattumillu aamma kommunalbestyrelsimut allanullu oqartussanut anngussuinerit tassuuna uani oqallittarnerup neriuppunga naammassiumaarai. Frederik Olsen, iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Oqallittarfimmik isummersortarfimmik pilersitsiniarneq pillugu Frederik Olsen taamatut oqaloqatigineqarpoq. Tassa oqaatigilaassavara arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit unnuk manna sisamanngornerup unnukkuani innuttaasunik ataatsimiititsisoqassammat taannalu tamanut ammasuuvoq. Tassalu tassa oqallittarfik isummersortarfik pilersiniarneqartoq pillugu ataatsimiittoqassaaq. Ukiortaariatsiartoq Qeqqata Kommuniata borgmesteria Hermann Berthelsen nuna tamakkerlugu takuneqarsinnaasumik raatiukkut TV-kkullu aallakaatinneqartumik oqalugiaateqarpoq. Taassumalu oqalugiaataa paasisassarsiorfigalutigu borgmesteri ippassaanikkunni pulaarsimavarput. Oqalugiaammini eqqartugai tamakkiisuunngikkaluartumik paasiniaavigalugit. Borgmesterip siullermik eqqartussavaa ukiuni kingullerni Qeqqata Kommuniata kommunitut inissisimasimanera. Isiginnaarluarisi. Tassa siullermik oqaatigilara kommunerujussuanngornerput ataatsimut isigalugu ajoriinnagassaanngitsutut oqaatigisariaqarpara. Aamma qajassuartumik kisiannili aalajangersimasumik aqutsinitsigut kommunerput suli ajunngikannersumik ingerlanneqartutut oqaatigineqarsinnaavoq, soorlu qujanartumik akiitsoqanngilaq kommuni. Taamaalillugu 2015-imi arlaatigut kinguartuulissagaluarutta akiitsoqarsinnaassuseq ammaffigereerpaa kommunalbestyrelsip. Taamaalillugu inuussutissarsiutitigut nakkariarpallaassagaluarutta taava attarsinikkut sanaartornerit assigiinngitsut ingerlassinnaaneri piareersimaffigissavagut misissoqqaarlugit soorunami imminut akilersinnaanersoq. Kisianni bankimiittuuteqartilluni kommuni sianiilliornerussaaq nammineq aningaasaatinit ernialerujussuarlugit atorinigit, taamaammat soorunami taanna qungujuliarlunga taama oqarpunga, neriuutigigakku taamaalinaveersaartoqartariaqartoq. Kisiannili pisariaqalissappat tassa inatsisit malillugit taamaaliorsinnaatitaanerput atussavarput. Atuarfeqarnermut ilinniarfeqarnermullu tunngasut taagakkit ilaatigut soorlu iPadsit taakkua meeqqanut tunniussuunneqarsimasut iluaqutaanerulernissaat imaluunniit iluaqutaanissaat neriuutigivat. Massakkumut qanoq kinguneqarsimava kommunimut tamakkua atuutsinneqalernerit? Tassa periarfissaqalerput pitsaasumik iPadsit atorlugit soorlu ilinniartitsisinnaanissaminut aammalu illoqarfimmi malugineqarsinnaavoq antennit assigiinngitsut ikkussuunneqartut aamma tamakkua tamarmik 100 procentimik iluarseriarpata qularutiginngilara aamma internetsimik atuineq akisoorujussuartut oqaatigineqarsinnaanngitsoq kommuni akiligassaa aamma taanna atorluarneqaleriarpat taava taamaalillugu meerartagut angajoqqaamik aningaasarsiaat apeqqutaatinnagit taava malinnaasinnaassusiat qaffasissorujussuanngussasoq. iPadsinik tunngatillugu Tuluit Nunaanninngaanneersumik Indiaminngaanneersumillu kommuni suleqatiserinnissimavoq, tamatumunnga sunarpiaruna siunertarineqartoq? Tassa nunarsuarmiut assigiinngitsut tamakkununnga tunngasut uagutsinnit ilisimasaqarnerujussuupput. Soorlu taanna Indiaminngaanneersoq assersuutigalugu taasinnaavarput Indiami illoqarfissuit ilaanni piitsoqarferujussuarninngaanneersut tamakkua misilittagaqarfigalugit aallartissimavaat. Soorunami tamakku inuppassuaqaramik akeqanngitsumik tamaasa pisinnaanngilaat, uagulli qujanartumik akeqanngitsumik pissarsiarivagut. Taamaalillutik tassuunartaatigut malugineqarsimavoq meeqqat tuluttut ilinniarnerminni imaluunniit allatigut ilinniagaqarnerminni iluaqutissaat pinngitsoorani tassuunaqquuttussaasut aamma takuneqarsinnaalluni. Taamaammat neriuppunga atorluarneqarneruleriartornerminni aammalu ukiualunnguit qaangiutinngitsut iluaqutaassusiat takkukkumaartoq. 2014 ingerlanerani ilinniarfeqarnikkut Sisimiuni allannguallattoqarpoq Qeqqata Akademi pilersinneqarmat siornatigut piareersarfiusimasoq aamma kommunip ingerlatseqataaffigisimasaa namminersortunik ingerlanneqalermat. Taanna alloriarneq pissusissamisoorpa? Tassa soorunami alloriarsimanavianngikkaluarpugut pissusissamisoornngitsutut isigigutsigu. Kisianni aamma taanna piffissaqarfigilaarneqartariaqarpoq tassa siunertaagami ulluinnarni piareersarfimmut tunngassuteqartoq, piareersarfik suli ingerlavoq, taamaalilluni suliffissarsiussaaq maannamut kommuni ingerlassimasaa tamarmik ingerlapput. Kisiannili siunertaasa aamma pitsaasut ilagigamikku suliffeqarfinnut pitsaanerusumik attaveqarsinnaaneq anguneqassammat. Aammalu pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq uanga isumaga malillugu. Taamatut nammineq taassuma Qeqqata Akademiip ingerlanermini aamma qutsinnerulaannguartunik ilinniartitsisinnaanini aallartissinnaassagamiuk sooq assersuutigiinnaagullugu sooq niuernermi ilinniarfimmut Nuummut Qaqortumullu taamaallaat ilinniariartoqartassava. Taamaammat sinnattuat takorluugaat uani aamma tigulluartariaqarparput tassalu ilinniarnernik, ilinniagassanik qaffasinnerulaanngualaartunik pikkorissarnernik maani ingerlanneqarneq ajortunik allamukaqqaarluni ingerlanneqartartunik aamma taanna qaavatigut iluaqutissartaqarsinnaanera naatsorsuutigigatsigu soorunami aallartinniarnerani ajornartorsiutaasinnaasut assigiinngitsut ingerlapput kisianni neriuppunga pitsaasumik ingerlajumaartoq aamma periarfissinneqartariaqarpoq ingerlalluarnissaminut iluaqutissartarpassuit assigiinngitsut qaavanut ilisassaagamik. Ulluinnarni piareersarfimmut ingerlatsinermut ajoqutaasinnaasumik uani takusassaqanngilaq uanga isumaga malillugu. Atuarfimmik maannaanna qimatsisartut aammalu ingerlariaqqinngitsoortartut ilinniagaqarfinnut assigiinngitsunut nunatsinni minnerunngitsumik aamma Qeqqata Kommuniani amerlavallaarujorujussuarput. Taamaammat tamakkua katataasartunik taaneqartartut ikilisarnissaannut naatsorsuutigaarput aamma pitsanngorsaataasussat Qeqqata Akademiiminngaanniit ingerlanneqassasut. Taamaammat naammagittarluta aammalu tapersersorlugu ingerlaqatigilaariartigu taamaaliorutta taava aamma kingunissaat pitsaasut uagut soorlu malillugu saqqummissaqqaarput. Inuusuttartatta siunissami ilinniarfinnut isertartut amerlanerulernissaannik aamma kinguneqartitsisariaqarmat. Ukiortaami oqaaseqaatini aamma maluginiarneqarsinnaavoq atuarfinni ilinniarfinnilu ilinniartitsisoqarniarnikkut kommunimi tamakku siuarsaataasinnaasut, suliniutaasinnaasut aamma isiginiarneqartut. Tassa massakkumut qanoq inissisimagami kommuni ilinniartitsisoqarniarnikkut tamakkua isiginiarneqarpat? Tassa ataatsimut isigalugu kommunimi amigaateqarpugut kisianni atuarfiit ataasiakkaat ilinniartitsisunik ilai amigaateqannginnerupput, taamaalillugu assigiinngissinnaapput illoqarfinni marlunni taavalu nunaqarfitsinni arfinillit eqqarsaatigalugit. Kisianni ataatsimut isigalugu soorunami ilinniartitsisut amerlanerusut atorfissaqartissinnaagaluarpagut. Taamaammat aamma ilinniartitsisuni ulluinnarni aqutsisuusut tassa atuarfiit pisortai. Taakkua pikkorissarnernut assigiinngitsunut aamma ingerlatikkusuppagut aallartereerlugillu taamaaliornermikkut aqutsilluarnerulerunik aamma qularnanngeqqissaartumik angussammassuk ulluinnarni atuarfinni ilinniartitsisut taavalu meeqqat pitsaanerusumik atuartitseriarnissaannut aamma aqutsisoqataassagamik. Taamaammat naalagaqarneq pikkorissarluarsimasunik pingaaruteqartupilorujussuuvoq aamma neriuppunga taanna tassa atorluarneqassasoq siunissami ingerlateqqileratsigu. Qeqqata Kommuniani suliffissaqarniarneq aamma nunatta sinneranisulli ajornartorsiutaasarpoq. Massakkut ukiuni tulliuttuni suliffissaaleqisut ikilisarniarnissaannut kommuni qanoq iliuuseqarniarpa? Tassa oqaannarsinnaanngilagut suliartorniaritsi, kommunilu aningaasartuuteqartorujussuarlugu taamatut, taamaammat taanna pissusissamisuussanngilaq. Kisiannili kommuniminngaanniit naalakkersuisut suleqatigilluinnaqqissaarlugit suliassat assigiinngitsut aamma allaninngaanniit aningaasalersuiffigineqartut, soorlu sanaartornerit naalakkersuisup ingerlataat suliffissuaqarnikkut tunngasut, aalisartut tunioraanerinut tunngasut, nunanut allanut tuniniaanitsinnut tunngassuteqartut, takornariaqarnermut tunngassuteqartut, tassa aatsitassarsiornermut minnerunngitsumik tunngassuteqartut, tamakkua sukkanerusumik aallartinneqartariaqarput. Taakkua aallartissinnaappata aallartinnissaat aamma naatsorsuutigilluinnarparput ilaasa. Taava pinngitsoorani aamma suliffissaaleqineq annikilliartuaassaaq, annikillerujussuarsinnaallunilu. Tassa eqqaamasariaqaratsigu kommuni avataaninngaanniit aningaasanik pissarsinngikkuni taava ulluinnarni ingerlaniarnissaminut aningaasaaleqisorujussuanngussaaq. Kommunip aningaasaatai taamaallaat atorlugit suliffissaqartitsiniarneq ingerlakkutsigu taanna naggataatigut aningaasanik annaasaqaatigisussaavarput. Kisiannili aamma eqqarsaatitsinnut ilaavoq kommuni aningaasaatai atorluarneruniarlugit suliffissaaleqisuni taasartakkagut taakkua annerusumik suliffissaaleqinerminni aningaasanik pissarsisarnerat aallaavigalugu aamma assigiinngitsunut suliffigisassaat anguniarsarivarput. Taamaalillugu ilaasooqartarnerattuut suliaqaannaratik aningaasarsiortunik ilaasa taasarpaat, uanga taama oqarusunngilanga. Kisianni imaalitikkusupparput kommuniminngaanniit aningaasanik pissarsigaanni taava aamma inuiaqatigiinnut sulinikkut assigiinngitsunik aamma akiliuteqarnermik kinguneqartariaqarpoq. Taamaalillugu naggataatigut suliffissaaleqineq tamakku assigiinngitsorpaalussuit atorlugit annikillisikkutsigu. Taava akissaqarfiginerulissavagut ulluinnarni ikiugassagut utoqqaat, meeqqat, taavalu arlaatigut innarluuteqarsinnaasut imaluunniit pinngitsoorata tamatta akiliiqatigiilluta ingerlatassagut atuarfiit aqquserngit sorpassuillu. Taakkua aatsaat taamaaliornitsigut annertunerusumik akissaqarfigilissavagut. Nutaanik inatsisartoqalerpoq, nutaanik naalakkersuisoqalerpoq. Aatsaannguarlu taakkartorpatit naalakkersuisut kommunit aningaasaliissutaat taakkua kommunip ingerlaqqinnissaanut pingaaruteqartorujussuussasut. Qanoruna kissaateqarpisi nutaanut naalakkersuisunngortunut? Tassa uagut kissaaterput pingaarnerpaaq uaniippoq inoqassuseq aallaavigalugu aningaasaliisoqartariaqarpoq. Soorlu assersuutigalugu naalakkersuisut uku atorunnaartut siuliisa, aamma siuliisa suli. Taamanikkut 7 procentiinnarmik aningaasaliiffigisaleraluarpaatigut 2009-minngaanniit agguaqatigiissikannerlugu. Uffalu Qeqqata Kommunia 17 procentimik inoqartoq. Massakkut assigiinngitsutigut tamaviaarnitsigut taamaalilluta 10 procenti angoruttorlugu taava qinersisoqarpoq, taamaammat neriuppugut ukua naalakkersuisunngortut nutaat aamma 17 procentip tungaanut inoqassuseq aallaavigalugu Qeqqata Kommunianut aningaasaliisarnertik uagut tungitsinninngaanniit suaartaatigineqartuaannartussaq tusarumaaraat aamma soorlu taamaaliartuaalersoq qujanartumik. Taamaammat neriuppugut sanaartugassat allallu eqqarsaatigalugit inoqassuseq aallaavigalugu Qeqqata Kommunianut sanaartugassagut naalakkersuisut aningaasaliissuteqartassasut. Ukiuni kingullerni nunatta aningaasaqarnera ilungersunartorsiornartumiinneqartarmat kommunilullu aningaasaliissut aamma killeqartarmata massakkut ukiunut tulliuttunut isumalluarpit naalakkersuisut kommunit aningaasaliissutissaat eqqarsaatigalugit? Tassa isumalluarpunga aamma isumaqarama oqaatigisara aatsaannguaq inoqassuseq aallaavigalugu aningaasaliineq tassaasoq aamma naapertuilluarnerpaaq. Taamaammat tusaaneqartutut misigivunga naalakkersuisunngortuninngaanniit aamma ukunannga nutaaninngaanniit assersuutigiinnarlugu Kangerlussuarmi taamatut umiarsualivimmi pitsanngorsaanissaat, sananissaq kinguneqarsinnaavoq takornariarparparparpassuit Kangerlussuaq aqqusaarlugit ingerlasalernissaat avannamut Sisimiut aqqusaarlugit, ilaatigullu aamma nunaqarfigut allat. Taamaalilluta aningaasat 35 millionit missaannaannik atoraluarlugit aningaasaliisinnaavugut Naalakkersuisut qujanartumik ukiortaami oqaaseqarnermini aamma taama oqaaseqarpoq. Tassalu aningaasaliissutit taama ikitsigigaluartut atorlugit taava aningaasarsiornerput qaffariarujussuartissinnaavaat takornariaqarnermut tunngasut suliassarpassuit suliarineqalissagaluarput, ilaalu ilanngullugit. Taamaammat Naalakkersuisut naapinniarlugit qaaqquagut 25-ata missaani februaarip tassanilu Kangerlussuarmut takorluukkat assigiinngitsut, soorunami kommunimut tamarmut aamma takorluukkat assigiinngitsut oqaluuserissavagut. Aammalu sumiikkaluaraangattaluunniit uanga oqaatigiuaannagara tassalu qaa naapertuilluarnerpaajooq inoqassuseq aallaavigalugu aningaasat agguaanneqartalerniarlik. Aamma uagut nammineq aalajangertalerniartigit aningaasaatigut sumut atorneqarnissaat. Taamaalilluta aamma kommunimi oqartussaaqataaneq, innuttaasut oqartussaaqataanerat annertunerusoq isumarput malillugu tikissinnaagatsigu. Naalakkersuisut ukiuni aggersuni suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissutaat naapertorlugit Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarsinnaanerit eqqartorpaat. Siusinnerusukkut taakkua eqqartorneqaraangata Kangerlussuarmi mittarfik qanoq pineqassanersoq ernummatigineqartarmat. Ukiut aggersut qaqugugaluarnersut qaangiuppata illit ernummateqanngilatit Kangerlussuup qanoq pineqarsinnaanera eqqarsaatigalugu? Tassa Kangerlussuaq inuiaqatigiinnut nalilik 2 milliardit immaqa sinnerlugit. Sooq aningaasassaqaratalu nammineq akilissagutsigit Nuummi umiarsualiverujorujussuassat, mittarferujussuassat. Taakkua sooq taamatut aningaasartuutigissavagut, niuernitsinni qaffarsaataasussaanngitsut. Ilulissani una allaavoq, mittarfissuartaarsinnaanerup uanga ajoriffissaqartinngilara patsisigalugu takornariat avannaanut tikittut amerlasoorujorujorujussuanngorsinnaanerat assortorsinnaannginnakku tamatsinnut iluaqutaasussaq. Taamaammat taanna ajornartorsiutitut isiginngilara. Kisiannili takornariaqarnikkut niuernikkullu massakkut annerpaajunngilluinnartoq, illoqarfiit pingaarnersaat Nuuk sooq aningaasaatigitigaluta taama annertutigisumik ineriartortissavarput takornarianillu amerlanerusunik takkuttoqarnavianngitsoq. Kangerlussuarli Ilulissat tamakkulu tassaasussaapput takornariat nutaanik amerlanerujorujussuarnik takkuttartussanik aqqutissiuisinnaasut. Taamaammat aamma kommunit taakku pingasut allat aningaasaliiffigerusunneqarput Naalakkersuisuninngaanniit imaluunniit aningaasaliinissamut periarfissarsiorniarneqarput soorlu avataaninngaanniit aningaasaliinikkut tamarmik milliardit affaat sinnerlugit. Taamaammat uanga aamma malersorparput, Naalakkersuisunullu aamma oqaatigereerparput, uagut Qeqqata Kommuniani aningaasaliiffigineqarnissarput annertunerusumik allaqqanngitsoq inuussutissarsiornissaq eqqarsaatigalugu, pissusissamisuussannginnersoq. Inuussutissarsiornermi annertusaarujorujussuartussaq Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aamma aqqusineq sananeqartariaqartoq. Taanna Nuummi umiarsualiverujussuarmissaminngaanniit akikinneruvorluunniit pilersitsisussaavoq assigiinngitsunik takornariaqarnikkut annerujorujorujussuarmik aammalu saqqummeqartussat allarpassuit tassanngaanniit iluaqutissagut saqqummertussaagaluarput. Kangerlussuarmut aqqusineq sumununa atorsinnaammat taama kissaatiginartigisoq? Tassa nalunngilarput assersuutigiinnaavillugu nunarsuarmioqatigiinni qanga pisartut eqqaaqqilaalerpakka Kangerlussuaq aqqusernup eqqartorneqaqqilernerat qujanartumik saqqummeriartoqqilermat. Tassa nalunngilarput nunarsuarmioqatigiit aalisagaqartorusuttut assersuutigiinnaavillugu qerinikuunngitsunik. Taava sooq Sisimiut eqqaani, Sisimiut avannaani eqqaanilu pisarineqartut qeritinnagit Kangerlussuup tungaanut aqqusinikkut mittarfissuarlu 100 procentingajammik silarlunneq ajortoq. Aqqutigalugu aqaguagunnguani nunarsuarmiunut piumasunut tuniniaavissaq taamaalillugu aqqutissiuukkutsigu. Sooq angussanngilarput angallannermut tunngatillugu akikinnerujussuarmik kinguneqarsinnaasoq, inuiaqatigiinnut aningaasartuutaannginnerusinnaasoq aamma tassuuna aqqutissiuutissannginnatsigu. Sooq nunarujussuaq sermeqannginnerpaaq maani kitaani Sisimiut Kangerlussuullu akornanni assersuutigiinnaavillugu, tuttuuteqarfinni umimmaateqarfittut atulissanngilarput taamaalilluta taakkua avammut tuniniarngisagut massakkut annertunerujussuarmik taavalu peqqinnissaq eqqarsaatigalugu Europamiut allallu piumasai aallaavigalugit suliarineqarfeqarlissagaluarput. Taamaammat sooq aamma assersuutigiinnaavillugu Kangerlussuup eqqaani sermersuaq atorlugu arlaatigut tuniniaasinnaanerit serminik, imernik sooq aallartissanngilagut aqqusinneqarneruna uani amigaatigiinnaripput. Ukiut tulliuttut kommunimut aningaasaqarnikkut aammalu suliassaqartitsiniarnikkut isumalluarnartutut taaneqarsinnaanerlutik. Tassa isumalluarnartunngortinniarsarisariaqarpagut, taamaammat aamma isumalluassaagut. Assersuutigiinnaavillugu aalisakkat pisarineqartartut annertunerujussuarmik kommunitsinni suliarineqalertariaqarput. Taamaammat taanna aqqutissiuunniarlugu kommunalbestyrelsi juulleriartortoq akuersissuteqarpoq umiarsualiveqarnermut tunngatillugu pitsanngorsaataasinnaasut taavalu atorneqarsinnaanerannut tunngassuteqartut taavalu fabrikkiliortoqarsinnaanerannut aamma tunngassuteqartut. Taamaalillugit aalisakkat immaqa pisarisartakkagut annertussutsimikkut amerlasinngikkaluarlugit immaqa naleqarnerulersinnerisigut taava inuiaqatigiinnut kalaallinut aningaasat tuttussaq Sisimiormiunut Qeqqata Kommunermiunut tuttussaq annertunerujussuanngorsinnaavoq. Sooq assersuutigiinnaavillugu suliarineqanngivissut aalisagaatigut tamaani nassiussuuttarpagut. Sooruna tamaani assersuutigiinnaavillugu fabrikkiliortoqarnianngitsoq umiarsualivimmi uani pilersaarusiariniakkatsinnut atatillugu fabrikkiliortoqarnianngitsoq soorlu Danmarkikkunni Europakkunni saarulliit igariaannanngorlugit raspilerluarluunniit immaqa suliarineqarsinnaasunik. Sooruna assagiarsuit tuniniariaannanngorlugit pineq ajorivoq. Sooruna raajat assigiinngitsunut poortorneq ajorivoq mikisunnguanngorlugit pisiariaannanngorlugit. Taamaammat tamakkua periarfissat ujartortariaqarpagut, taamaammat una kommunalbestyrelsip massakkut tusarniut ingerlakkaa aalisartunut annertunerusumik tunitsivigissaarnerulernerup kingunerisinnaammagu, aamma suliffissuarnik maani sanasoqarsinnaanera. Suliffissuaqaannassavagut Royal Greenlandimi ataasiinnarmik ingerlanneqartunik, sooq assigiinngitsut namminersortut aamma periarfissinneqassanngillat. Taamaalillutillu iluaqutigisinnaassusiat annertunerulersillugu. Taamaammat tusarniaanerit taamaattut ingerlappagut massakkut. Innuttaasunillu ataatsimiititsinissarput ingerlattussaavarput Hotel Sisimiuni 22. januari. Tassanilu tassa tamakkua saqqummiussuunneqassapput, taamaalillugu innuttaasut akerliugunik isumaqataagunik nunaminerta sissamiittut assigiinngitsut qanoq atorneqarsinnaaneranut aamma isumamik saqqummiussuisinnaasut. Tassa inatsisit imaakkamik illoqarfiup pilersaarusiorneqarnerani malitassaqarpugut aalajangersimasunik, taakkulu tusarniaanerit assigiinngitsut ingerlanneqareerpata aatsaat sanasoqarsinnaalertarami. Taamaammat oqaatigisinnaavara sanarusuttoqarpoq taamaattunik. Taamaammallu tamakkua amerlanerusut periarfissinneqarpata taava aamma aalisartut tunitsiveqarnikkut, sulisartut suliassaqarnikkut, illoqarfimmi aningaasarsiornerit qaffariarsinnaapput, taannalu isumalluarfigisariaqarparput. Siusinnerusukkut iserfigillatsiarpatit aatsitassarsiornermut tunngasut Qeqqata Kommuniani ingerlanneqartunik misissueqqaarninni ukiut kingulliit suliaqartoqartarsimavoq. Massakkununa sumut killittoqartoq aammalu qanoq iliuusissat tullinnguuttut pilersaarutaasut utaqqineqarpat? Tassa massakkorluinnaq aallartippajaarsinnaasoqarpugut aatsitassarsiornermut tunngasunik maani Sisimiut eqqaaniittut. Aamma siusinnerusukkut innuttaasunik maani ataatsimiititsinikkut ingerlanneqartarsimasut. Soorlu taanna Itillip qinnguani Kangerlussuup kangerluttaata tungaanoortumi qaqqat Qaqortorsuarmi taasagaat tungaanut tamaanikanniunerusoq tamakkua assigiinngitsorpassuarnut atorneqarsinnaanera suliffinnillu 50-70-inik pilersitsisinnaasut, tamakkua tassa piareersarneqarput, soorunami pinngortitami atuisinnaanermik mingutsitsinnginnissamik piumasaqaatit tamakku naammassineqarpata aamma periarfissaq tassani aallartissinnaavoq. Taavalu kujasinnerulaartumi aamma nikkilikkunnik, saaminissat ilaat nikkilikkunnik taaneqartartut aamma taakkuninnga misissuinerit annertungaatsiartorujussuarmik ingerlanneqareerput, aammalu ungasinngisaanni aamma assigiinngitsut aamma aatsitassanik piiaanerit ilaatigut aatsitassat qaqutigoortuusinnaasut soorlu massakkut kuannersuakkunni annertoorujussuarmik eqqartorneqartut aammalu nunarsuatsinni pisariaqartinneqaleriartuinnartut taakkua aamma periarfissaqarput ukiut amerlavallaanngitsut qaangiuppata nunatsinnut iluaqutaalersinnaanerat. Aatsitassaq qaqinneqartigani iluaqutaanavianngilaq, massakkut Kalaallit Nunaarput aningaasaataarutiliveqqavoq, Danmarkip bloktilskuddeqarnermik tunisarneriinnaatigut massakkut annassimaarujoorpugut, kisiannili siuariartortariaqarpugut, taamaammat aatsitassarsiornerit pinngortitamut ajoqutaanngitsut piaarnerpaamik aallartinneqartariaqarput. Aalisagaatigullu naleqarnerulertittariaqarpagut. Hermann Berthelsen, ukiortaami oqaaseqaatit tamakkiisumik uani iserfiginngikkaluarlutigu, naggataatungaatigut 2015-imi kommunerput ingerlatilluassagutsigu innuttaasutut ataasiakkaarluta tamatta sunniuteqarniassagutta qanoq kaammattuisinnaavit? Innuttaasugut tamatta aamma sulilluarnitsigut aamma kommuni aningaasaateqarnerulersittarparput, taamaammat neriuppunga suliffissaaleqisoqaraluartoq massakkut illoqarfitsinni 200 sinnerlugit, 300 tungaanoortartut, aamma sulisussaaleqisarneq taanna inuttut ataasiakkaatut tamatta aamma eqqaamalaartariaqaripput, ilaanni assersuutigiinnarlugu kilisaatit sulisussaarullutik illoqarfimmut allamukangajavittarput, uffalu aningaasat tassanngaanneersut nutaajusut aningaasat iluaqutissagut. Taamaammat neriuppunga assigiinngitsutigut suleqatigiilluta kommunitta aningaasarsiornera suli pitsaanerusumut ingerlassinnaassagipput, aamma neriuppunga inuit namminersorusuttut aningaasanik nutaanik pilersitserusuttut, avammut niuernermik aallaavilimmik aamma tamakkua periarfissaqalerumaartut taamaaliornissaminnut minnerunngitsumik massakkut naalakkersuisunngortut Danmarkimi naalakkersuisullu isumaqatigiinnikuugamikku aningaasatigut iluaqutigisinnaasatsinnik aamma namminersortunngortut iluaqutissat avammut niuernermi aamma ikiorserneqarsinnaasut, attarsiffigisaqarsinnaasut. Neriuppunga aamma tamakkununnga eqqumaffigisaqarluarumaartut inuit ataasiakkaat tamarmik. Inuit ataasiakkaat tassaasussaapput, imaluunniit ataatsimoorlutik tassaasussaapput, siuarsaasinnaasut, kommuni nammineerluni suliffinnik pilersitsisinnaanngilaq, ilua avammullu niuerfiliorluni, taamaattoqarsinnaanngilaq, taamaammat kisianni kommuni aqqutissiuisinnaavoq maleruagassanik inatsisit malillugit, taava nunaminertanik atugassanik allanilluunniit aningaasaliinngikkaluarluni kaammattuinermigut. Borgmester Hermann Berthelsen, qujanaq oqaloqatigisinnaagakkit. Ilissilu. Tassalu Qeqqata Kommuniani borgmesterip Hermann Berthelsenip ukiortaami oqalugiaataa aallaavigalugu borgmesteritut oqaloqatigineqartoq. Sisimiut TV aallakaatitsineraa tamaanga naasinnaanngorparput, sisamanngorpat tulliani arfineq-marluk qeqqa aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi. Tuparnat, qajaasat, kuannit, kuannit sikkernissaai, kakillarnat, kakillarnat paarnai, tikiusaat, paarnat kigutaarnallu, avaalaqissallu pilutai, Tina Ingemannip nunami katersortarpai, allaammi orpikkat pilutai ilanngullugit. Taakku aamma C-vitamininik ulikkaaramik. Katersunngisaannakkagut ilaat nalinginnaasumik sumit tamaani naasartut, taakku aamma katersortarpakka panertillugillu. Paarnaqutinut allaat katersunngisaannakkagut taakku aamma tiiliassanut, neqinullu siatassanut katersortarpakka panertillugillu. Christina Hardenbergip immap naasui assigiinngitsut katersortarpai, qeqqussanillu iisartagaliortarluni. Taakkua mineralit, vitaminillu pisariaqartitatsinnik ulikkaarput, sakkortunerup aamma, taavalu toqunartinnik timitsinnik peqalersimanermi saliisarput, qaratsatsinnik saliisarput, ansuminngaanniit ilikkarnikuusara. Christinap ilinniarfigilluarsimavaa sakini Ane Sofie Hardenberg. Atorluaanermik ilinniartinnikorujussuugaanga misileraaqatigisarnikooqaara assigiinngitsunik. Juullileraangat kirsebærsauce pisiarisarunnarnikuuarput nammineq sanasarparpaarnani sauciliaralugu. Aamma Tinap Ane Sofie ilinniarfigisarsimavaa oqaatigaali nunap pissarititaani soqutigisaqarnini meeraallunili aallartereersimasoq. Arnat ilinniarfianni højskolemilu tamakkuninnga sammisaqartoq isiginnaartarnikuugakku peqataaffigalugulu meeraallutalu asimiikkaangatta pinngortitaq tupigisarakku. Nunap naasuinit Tinap sanasartagaanut ilaavoq uulialiorneq. Omega-3-ertaqarpoq, E-vitaminertaqarlunilu. Allanik akoorpallaarusunneq ajorpara sunniutaa sakkortunerussammat taavalu amerluutit ataasiinnaaneq ajorami ilaasa qajaasat iluaqutigigaa, ilaasa tupaarnat, ilaasa kakillarnat paarnailu. Kisianni assigeequteqarpoq tamarmik, kitsimut iluaqussuupput, aseruunniaasarput tamarmik, taavalu nipaallisaatitaqarlutik. Christinap nunatta pupii nerisassiornermini atortarpai. Panerseriarlugit taava ingammik saucit miseqqiornissamut. Tassani aterusunnerpaasarpakka. Paasinikuugakku nunat allat pupiininngaanniit mamaqarnerujussuugamik. Taavalu annikinnerujussuaq atugassaalluni. Nunamilu katersortagaasa ilaat tikiusaaq qalipaasiaralugu atorneqarsinnaalluartoq oqarpoq. Qalipaatai aamma atorluarneqarsinnaagamik apeqqutaalluni sumut aterusunnerlugit. Immallu naasuisa ilaat nerisarineqarsinnaasut panertillugit suliarisarpai. Aappilattut poorlugit chipsitut tuniniarneqarsinnaasut peqaraangama poortoriarlugit tuniniaasinnaasarpunga. Nunap naasui Tiinap suliarigaangamigit arlallit akulerutsittarpai taratserlugillu nerisassiornermi akugineqarsinnaasunngorlugit. Maldon-saltit atortarpagut, tupaarnat, kuannit, paarnaqutit, assigiinngitsorpassuit aatsaat salereeraangata tamaasa panertiterteriarlugit akuleruttarpakka. Aamma tarnutissanik creminik sanasarpoq. Meeqqakka allaat siggunut læbepomadeliortarput. Makkua nunatta pissarititai saliiginnaavissuugamik aseruunniiaallutik. Christina aamma tarnusiortarnerarpoq Kangerlussuup marraa atorlugu. Sulluitsut seqitsernikut marrarmut akuleruttarpakka. Taava kiinani tarnullugit. Kiialaartivinnanngortarpoq kiinara tassalumi sulingaarmat. Marraannaq ateraangakku taama sunniuteqarneq ajorpoq. Nunap immallu pissarititaani katersilernermi katersugassat qinnutigeqqaartarsinnaagigut Christina isumaqarpoq. Qinnutiginera qanoq iliorluta? Anersaakkut qinnutigalugu. Aatsaat iluamik sunniutaa sakkortuumik pitsaasumik tunniussassaqalissapput. Qaammatialunnguaannarni aasaanerani katersisaramik marluullutik oqarput nunap naasuisa piujuartinnissaat pingaaruteqartoq. Soorlu tupaarnaq nutsukkukku sorlai tamaasa ilanngullugit aappaagumut naaqqinnaviannginnami, taamaammat pingaaruteqarpoq killuinnartarnissai, taamaammat piujuartitsiniarta, katersivataartarpugut uagut kisianni mianeralugit. Avannaata Qimussersui sukkaniutilerpata Qaanaaq nunaqarfiillu marluk Ittoqqortoormiut kiisalu nunatta kangiani Kulusuk peqataatitaqassapput, taamaalilluni illoqarfiit arfineq-marluk nunaqarfiillu qulingiluat peqataatitaqassapput. Sisimiormiut februaarip 17-ianni angunniupput, ullorlu taanna malittarinnginnatsigit Qimusseq Sisimiuneersup Najannguaq Enoksenip mobilimik filmiliaa atulaarparput. Ippassaani sapaatiummat meeqqat angunniummata Qimusseq Sisimiut siulittaasua naapillatsiaratsigu inersimasuni Avannaata Qimussersuinut Sisimiuniit anguttut ukuusut oqaatigaa. Itsiulluni tikippoq Nukaaraq Lennert, taava aappaattut Marius inuusuttoq, anguttut taakku marluk. Massakkut anguteqqipputit, angusaqarluarnerunissat arlaatigut piareersarfigaajuk? Tassa piareersarnikuuvunga neriullunga angusat pitsaanerulaartut angusinnaassallugu, kisiannimi takussavarput. Taava qanoq qimussikulaasigivit? Decembarimi aatsaat aallartippunga, apinialuusaaqqaarnikuugama sikuunermut siullermut. Tassa qimusserfigisinnaasakka tamaasa qimusserfigisarpakka. Qimussillattaarujoorpunga taavalu siunnersorteqalaartarlugu. Siornatigut iluamik siunnersorneqarneq ajorama nammineq immikkut ingerlatereertarlugit, taava ukioq manna siunnersorteqarluarnerugunga. Ilulissanukarnissannut qilanaarpit? Suu, qilanaartorujussuuvunga, pissanganaq. Anguttut qimmii atortui anguttullu ikiortaat timmisartorlutik Ilulissiassapput. Timmisartumut ilaasussat, unammisussat ikiortai atii tamarmik pissavagut, taavalu sponsoratit Kavaajat Sisimiut Outdooriminngaanniit aamma taakku tunniussuunneqassapput. Taavalu taakkua unammisussat maanngaanniit aallartussat naapissaagut assigiinngitsut paasissutissat, periutsit eqqartorneqassallutik. Avannaata Qimussersuaraa, tassa meeqqat sukkaniunnerat ingerlanneqalerpat TV-kkut aallakaatinneqartussaanngilaq. Meeqqat pingasut Sisimiuni angunniunneranni qulingiluani ukiulik Inuuteq Jessen apuuteqqaartuuvoq. Qanoq ippa ajugaalluni? Nuannerpoq. Ilatit qimangaatsiarakkit? Suu. Qanormi ingerlanerippa? Ajunngilaq. Ingerlalluarputit aana? Suu. Nuannerpoq. Qangaana qimussertalernikuusoq? Mikisuullunili soqutigisarivaa angajuni aamma qimussertarmata. Avannaata Qimussersuaraqarnissaanut anguttup aapparaa siorna qimussersuaranngortoq Unu Boorup. Arnat ulluat malunnartillugu katerisimaarnerminni pisarnertut nerripput oqalliserujoorlutik aliikkutaqarlutillu. Arnamillu nersorinninnissaminni ukioq manna qulequtsiussimavaat arnaq tamanik inissaqartitsisoq. Akissaq pinngikkaluarlugu inuiaqatigiinnut sullissisuuvoq. Illoqarfimmi nuimasorsuunngikkaluarluni inoqatiminut inussiarnersuuvoq. Arnatut komiteemeersut toqqagartik pillugu aamma oqaatigaat ikiuukkumatuujusoq, tuniserusuttuusoq, inoqatini naligalugit inooqataalluni eqqissisimasuullunilu. Maannamullu ukiut 20 sinnilaarlugit peqatigiiffilerinermi suleqataajuarsimasoq. Ukioq manna arnatummut aalajangiussarput tassaavoq Guntil Chemnitz, Gunniili kalaallisut. 75-inik ukiulik Guntil Chemnitz tupaallatsinneqarluinnarpoq ukioq manna arnatummut toqqagaagami. Naluaraluunniit innersuunneqarsimanera. Tassa ilaajartuinnarpunga, akuujartuinnarpunga, taamatut eqqarsaateqanngilanga taama pineqassallunga. Taamaammat tupavataarpunga. Uanga peqqusiileqiasarnermi ilaa aamma. Soorunami piukkunnartorpassuaqarsimassagaluarpoq aamma allanut. Kisianni tassa tusartuarpara massakkumut tassa eqqortumik toqqaasimasullutik oqaluttut, taava tassani peqqusiileqivallaarunnaarpunga paasigakku iluarineqartoq. Guntil Chemnitzip peqatigiiffik illerfissarsiutileqatigiit Ikioqatigiiffik maannamut ukiuni 21-inngulersuni suleqataaffigaa. Eqqaamanerlunngikkuniunngooq 2013-imi siulittaasunngorluni sulilu siulittaasuulluni. Tassani peqatigiiffik taanna ilannguffiginikuuiga ataata tamaasa piumaffigigaminga. Taama isersimasunga oqarfigivaanga nunaqqatigiinnut iluaqutaavoq peqatigiiffik una sullisseqataaffiginiarniaruk. Taamanikkut akeqqaaraluarpara uanga peqatigiiffiliorusunnanga. Taava tassa akeqqinngilaanga. Nipangiupparput. Uinilu Hansi angerlaramik uiata pilersimavaa ataatami oqaaserisaa ilumoorunartoq, Guntillilu akiinnarsimavoq eqqarsaatigiumallugu. Kingorna aatsaat ukiualunnguit qaangiummata peqatigiiffimmi suleqataalerpoq. Guntil Chemnitz inuusunnerminiilli arnaq sulisartuuvoq, imminut pilersortoq. Ilinniarsimasuunngikkaluarluni saniatigullu pilinermik pinngortitamiinnermillu nuannarisaqartuuvoq. Uini aanaartoornikuusoq. Nammineq pisortanik isumalluuteqarpallaarani ukiorpassuarni paaqqutarinikuuaa. Saniatigullu peqatigiiffinni assigiinngitsuni siulersuisunut ilaasortaasarluni. Guntilli ukiorpassuarni pisiniarfimmiuusimavoq angaarigaluami atisaarniarfiani aallarteriarluni, kingorna KGH-usimasup pisiniarfianiilluni, tassanngaanniillu Brugsenimiilluni, nakorsamiit suleqqusaajunnaarnissani tikillugu. Apersortiinnarlungalu sulini aallartikkakku. Taamaattumik uneriataarnikuunera taamanikkut suli naatsorsuutiginngisanni aamma ajorpoq. Nakkaatigileraluarpara qanoq nuannaarunnaartutut illunga. Peqatigiiffilerinerli nuannarisuugamiuk piffissaqarfigalugulu kajumissutsiminik maani suliaqartuartarpoq. Taamaammat maani ingerlanera allamut saasaatigisorujussuuara. Iluaqutigivara maani sulinera. Taamaammat eqqarsartaraluarpunga pisinnaatillunga suleqataaffigerusukkaluarpara suli. Uagut isumassarsiat taanna Eqartuminngaanniit aallartipparput. Maajimi peqqissuugit, aaqqissuussiussat ataatsimiigiaqqusimmata ataatsimiigiaratta taanna programmimut imaluunniit pilersaarutiginut ilanngutsissimavarput. Tappikkua meeraaqqerivimmik nukami meeqqat sulisullu kammattaarinikuugatsigit taakkua pisuttuaqatigiinnissaat ilanngutsinnikuuarput. Taavalu soorunami apereriarlugit tappikkut piumammata taamatut naammassineqarpoq taamaalilluni. Tassa maajimi marloriarpagut. Nuannersorujussuuvoq periarfissatsialatut taanna atoratsigu. Ulluinnarni mikisuaraangamik pisuttuaqatigisinnaanera ajoratsigit taamanna ataatsikkut. Taava ilaqarluta tamaasa pisuttuaqatigalugu iluatsipparput. Nuannarisarparput. Nuannersorujussuarmik misigisaqarfigaarput tassa aappassaannerpugut siullermik maaji 8-ni pisoqatigivagut meerarpassuarujorujussuit meeqqerivinninngaanniit allaninngaanniit aamma takkussuunnikuugamik taamani. Meeqqat ila utoqqartaqarneq ajoramik meeqqat tamarmik. Taava pisuttuaqatigiinnerani utoqqaat pisuttuaqatigalugit, ilagalugit, aneeqatigalugit. Nuannersorujussuuvoq sulisutut taamatut taperserneqarneq utoqqarnik. Nuannarivara. Meeqqat kammattaartornikuupput, ullaap tungaa aappassaa pisoqatigiikkiartoratta, anillakkamik meeqqat ila aperipput. Naamik kammattaara. Ila kammattaartornikuupput aamma pisoqatigiinnerinnaannginnami aamma aprilip qaammat utoqqaat aamma atornikuuagut, taqqamani pulaartarlutik, atuffassillutik, erinarsoqatigiillutik, pisuttuarnerinnartut atunnginnatsigit aamma massakkut maaji peqqissuunerani taamatut utoqqaat aamma pisoqatigivaat meeqqat. Nuannersorujussuuvoq. Kammattaarigassigit pulaartigaralugillu paasivara qaammammut ataasiarlusi assigiinngitsunik sammisaqaqatigisarlugit. Qanoq ilissinnut ippa taanna taamatut periarfissaqarnersi, Cecilia? Nuannersorujussuuvoq. Aamma pingasoriarluta taakaniippugut. Ullaakkut meeqqat ornikkaangatsigit eqaarsaaqatigalugit, erinarsoqatigalugit, taavalu aamma atuffallugit, allanillu aamma tassani en time missaani sukisaarsartarpugut. Kammattaajartorpugut, nuanneqaaq meeqqat. Suleqatigiit tamatta immikkut sammisaqarusuttaratta. Taava sulisut ilaat kissaateqarnikuugamik utoqqarnik. Meeqqerivitsialammut atatillugu utoqqarnik pulaartoqartalissasugut. Taava taakkua kammassarsiornikuupput ullumikkut tamaaniinnginnami taakku sulisut. Ataatsimeeqatigeereernerup kingorna qaammatit tamaasa pulaartalernikuupput utoqqaat. Suu, eqaarsaaqatigalugit atuffassillutik nuannersorujussuusarput. Nuannaartorujussuusarput, isumaqarpunga aamma tamakkuaqqat aanassaaleqisut. Uanga taama eqqarsartarpunga ila assorsuaq. Siullermik isigisarpaatigut imatut soorlu isigeqqaalaariarluta taava qanilliartorlutik kammattaajartorpugut. Nuannarisartorujussuuvoq uagut sulisutut aamma oqilisaassisutut tassani ila allanik avitseqatigiinnermi ikkorfartoqataagamik nuannersorujussuuvoq sulisutut. Erniinnaminiarsuaq aalajangiuppaatigut kikkuunersugut ilisarisalerpaatigut aqqusinermiluunniit naapillugit. Meeqqerivimmiinngikkaluarlutik allaat ila ilassiortalernikuupput. Aamma ippassaaninnguaq pulaallatsiarakkit pappiaqqanik tunniussiartorlunga. Taava tassa oqaluppaanga: Aniissaagut, ila aneeratta, aamma aneeqqissaagut, tassa nuannarisorujussuuaat, tassa malunnartarpoq meeqqat ilaat utoqqarnik immaqa ilaatigut maqaasisaqartartut. Taanna nuannaarutigeqaarpoq uagut aamma tappikkut akuersaarlutik taamatut suleqatigiumammatigut. Aamma taanna siunissami ingerlatiinnassavarput. Pulaarnerinnaanngilaq, aamma ullaakkorsioqatigiinni misilinnikuuarput. Ullumi aamma avissaaleratta oqarpugut kingulliunngitsoq aasami immaqa aasamut ferialaariarpata, feriareeriarpata nangeqqissavarput. Tamatumunnga eqqaavaat maanga nunamuunerusumut pisuttarnissartik. Taanna aamma erinigivaat, aamma nuannarisorujussuugaat utoqqaat malunnarpoq. Qilanaarnaannarpoq aamma. Imaassinnaavoq ingaasariaqatigiittut. Ilumut. Iggarissapput ila. Suu. Suu. Ukiorli pulaartartut marlukkaartarput, qaammammut ataasiarlutik. Taava neriuppugut ukiamut amerlanerusut peqataasalerumaartut. Siornatigut eqqartorneqartarnikuuvoq utoqqartagut meeqqerivinni atuarfinniluunniit arlaatigut aamma atorneqarnerusinnaasut. Taannalu massakkut tassa eqqartuminngaanniit ilissi piviusunngortereersimagassiuk, Cecilia, taanna qanoq igaasiuk taamatut aaqqissuussineq? Uanga iluarisorujussuuara aamma isumaqarpunga aamma meeqqat iluarusuttut taamatut. Tusartaratsigit aamma taakanngaanniit imaat meeqqat ilaat, tassami meeqqat utoqqaat illuanukartarsimagalugit. Taava ungasigisarsimagamikkit aamma taavalu qasoriarlutik. Taavalu immaqa ilaasa utoqqaavallaat naluara oqarput. Ersiapajaartaraangat ilaat. Assorsuaq nuannerpoq, nuannisartaqaagut. Qangali pilerigisarlutigu utoqqarnik kammaqassasugut. Iluatsinnikuuvoq taamaalluni. Suleqatigiit arlallit aamma ukioqqortuusinikuugamik taamaallutik ajornannginnerusumik taakkua kammattaarinikuuaat. Meeqqat qanoq igivaat? Meeqqat alutorsartarput. Pequvikutsooriarlutik isertullu eqqissiivillutik ilagisarpaat. Iluarisimaqaarput qangali eqartumili siulersuisunngoratta ukiut sisamat tallimat matuma siornatigut eqqartortarsimavarput meeqqerivinnik kammassarsiorniarluta. Kisianni tassa ulapaartuaannartuugatta utoqqaagaluarluta periarfissamik pissarsisimanngilagut. Taanna pinngorpoq ukioq kingulleq maajimi peqqissuugimi pitsaaliuisut suleqatigalugit meeqqeriviit pisoqatigiinnissaat aalajangeratsigu. Taavalu tassanngaanniit aallartippoq. Taanna isumaq uagut meeqqerivimmik kammattaassasugut. Taavalu tappikkua aamma namminneerlutik saaffiginneriarmata taamatut isumaqatigiissutigisimavarput. Ingerlaannassaaq. Uanga utoqqaqatigut kajumissaaginnarniarpakka. Eqartumut ilaasortanngoqqullugit nuannisarusukkunik, kiserliorusunngikkunik, aammalu timertik aalatillugu aalassarissinerorusukkunik, annerisaminnillu millisitserusukkunik aggertarniarlik, kisianni tassa hallimiittarnerput pingasunngorpat naggataassaaq halli matussagami, ukioq sitsi aallaqqaataani aallarteqqissaagut. Kisianni pisuttuartarnerput ajappiarsorluta ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu ingerlattassavarput aasaanerani. Kikkulluunniit utoqqaqatigut sulisinnaajunnaarnersiutillillu tikilluaqqusaapput. Aamma illit taamatut kammattoorusupputit, Cecilia? Suu, ilaanni uanga aamma kammattorusoqaakka. Imaanngimmat utoqqaanersiaqaleraanni imaluunniit siusinaarluni pensionersimagaanni imaassanngilaq tassa naammassivunga suliunnaarpunga. Aamma taamaannginnami inuuneq ingerlaqqittariaqarami. Aamma ilissi innuttaasut tikilluaqqussorpassi. Taamaalilluni Kangerlussuarmi aatsitassarsiorfissaq pillugu saqqummiunneqartussat tusarnaarsinnaagassigit. Kommunalbestyrelsimi sinnerlugu aamma Fartsornisuaq Sikkormiut qutsavigerusuppakka uteriillutik aatsitassarsiorneq taamatut ingerlammassuk. Innuttaasunik paasissutissiineq taamatut ingerlanneqarmat peqataajartoravit paasissutissat naammaginartut sukumiisullu pissarsiaraagit? Maluginiagaat malillugu suu, pissarsiarakka aamma apeqquteqarsinnaanermut periarfissaqartinneqaratta tusarnaariat allat apeqqutaat aammalu uanga nammineq paaserusutakka paaseriarakkit isumaqarpunga ajunngitsumik ingerlasoq. Tassa innuttaasunik ataatsimiisitsinitsinni arfiniliusuni suliniut Naajaaniittoq tamavimmik tapersersorpaat aamma suliniutip piviusunngortinneqarnissaa peqataasunik pinngitsortaqaraanni piaarnerpaamik aallartinnissaanik oqariartuuteqarpoq, taamaattumik ersarissumik oqariartorfigineqarpugut innuttaasunik. Utaqqikatannaveersaartariaqarpugut Peqqissaartumik suliaq ingerlapparput aamma nalornisitsinngilagut Hudson Resourcesimut imaluunniit Qeqqata Kommunianut. Maluginiarpara apeqqutissatik apeqqutigeriaraangamikkit soorlu isornartorsiuinermi imaluunniit annerusumik paasisaqarniarnermi tunngaveqartut. Taava isumaqataanerat annerulertarpoq. Taamaattumik ataatsimut isigalugu apeqqutit assigiikannersorujussuupput, taannalu tunngavigalugu maluginiarparput tassa isumaqatigineqarluinnartoq taakkunani illoqarfiit nunaqarfinnilu arfinilinni tikeraakkatsinni. Nunaqarfinni angalanitsinni tamakkiisumik una oqariartuulivaa innuttaasut aallartinniaatsit aamma uaniitseqqimmiilit oqaaliivaat annikikkajoqqissaammi nattaarpiittugut ajoqulaasinnaallutik uppalinni ajoqulaasinnaannginnatsinni. Taamaammat innuttaasut nuannaartalik qilanaartalik ulaqqipput, taakkua pippiut tamarmik. Apeqqutit ilissinnut unammillernarunartut saqqummiunneqartarpaat, soorlu aamma qamani tusaasinnaavara Kalaallit Nunatsinneersut sulisorineqarnissaat tamakku pingaartinneqarput aammalu pinngitsoorani nunatsinni iluanaarutaanissaa. Ilaana soorlu inuiaqatigiinnut iluaqutaasussat qanoq qulakkeerniarneqarnerat apersuisoqarpoq, taamatullu akileraarutit akitsuutillu nunatta karsiata pissarsiassaasi qanoq qulakkeerniarneqarnerat periuseqarfigineqassanersoq ilaatigut apersuutigineqarpoq. Suliffissarsiussarneq eqqarsaatigalugu aamma sulisut sulisoriumaartussat qanoq atorneqarsinnaanerat, qanoq qulakkeerniarneqarnerat assigiinngitsunik oqariartorfigineqarpoq aamma akuersissuteqartoqannginnerani ernumassutaasinnaasut assigiinngitsut, imatut immaqa annertuuliutissaanngikkaluartut kisianni toqqissiallatsitsissutaasinnaasut apeqqutit assigiinngitsualuppassuit saqqummiussuunneqarput. Pingaarnerpaavoq uagut nunatsinnut tassa aningaasarsiorneq aamma suliffissat. Taakkunanngaanniit allanik pingaarnerusoqanngilaq, imatut paasillugu aatsitassarsiorneq nunatsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq, suliffissanik pilersitsisussaammat aammalu aningaasat kaaviiaarnerannik. Soorunami tassunga aamma atavoq avatangiisit, massakkullu una piiarniarneqartoq paasillugu avatangiisinut avianaateqanngitsoq, tassa oqarusunnaaraluarporluni tassa ajunngilaq aqagu aallartinniarlik. Taavalu taakku suliartortussat suliartorlik. PVM-ip tunngatillugu aamma saqqummiissapput. Imeq, silaannaq, pujoralat, naasut, sunniutissaallu allat tamaasa saqqummiutissavaat. Aatsitassarsiornermut tunngatillugu avatangiisit mingutsinneqannginnissaat maannakkut tassa oqallisaajuartarpoq, soorunami pingaaruteqartutut. Illit avatangiisinut naalakkersuisutut qanoq neriuuteqarpit uuma suliap aallartinneqarnissaa qulakkeerneqassappat, suunuku nunatta pingaaruteqartittariaqarai mingutsitsisoqannginnissaa qulakkeerniarlugu? Iluamik avatangiisit naalakkersuisut sakkortukkut aamma piumaleraaleqarpugut, VVM-imi alerartoq avatangiisinut mingutsitsinermut sunniutissaanut tunngasoq. Taanna sakkortukkaajuvoq. Taamaammat ukua saqqummiinerat uppernakkaajupput aamma uagut sulisugut biologit taakkua saqqummiinerat uppernassuseqakkaajorujussuupput, kisianni aamma oqaatigisoqarpoq, erseqqissaatigisoqarpoq. Aallartikkaluarpat inni alaavartumik miitsivineq eqqartorneqartartussaammat. Aammali uani innuttaasut aamma nammineerlutik isumagisaqarani artaanni sunniuteqarsimappat tuttuanngitsumik taava akisussaapput aamma taakkua oqariartussattulik. Tapersersornarpoq pissutigalugu avatangiisinut allatigullu misissuineq malillugu tutsuiginartumik misissuisimammata aammalu taanna aatsitassaq piiarniagaat avatangiisinut navianartuunani. Taamatorluinnaq aamma uagut isumaqarpugut tassa misissuisut tamakkuninnga immikkut ilisimasaqartuupput taavalu attuumassuteqaratik taakkununnga piiaaniartunut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit attartorneqarlutik atorneqarlutik. Aammalu isumaqarpunga atuisut, piniartut aalisartut allallu nunamik taassuminnga atuisuusut aamma oqaluttuarivaat namminneq isumartik malillugu annertunerusumik pinngortitamut sunniuteqassanngitsoq, taamaammat atuisut aammalu immikkut ilisimagallit taamatut oqariartuuteqarneranut ajoqutaralugu kommuniminngaanniit isumaqataalluinnaqqissaarpugut taassuma piaarnerpaamik aatsitassarsiorfittut ammarsinnaaneranut. Qamani oqarputit immaqa aasap kingorna akuersissut tunniunneqarsinnaassasoq tamanna ilimagaasigut aasaq manna pissasoq. Tassa neriuutigaarput aamma uani piiaasoqarnissaanut akuersissutip tunniunneqarnissaanut ilaatigut ukua suliffeqarfimmik pilersitsiniartussat aningaasalersuisussanik aamma qulakkeerinninniartussaassammata piaartumik akuersissummik tunineqarnissaa taanna pisariaqarpoq. Qanoq qularnaatigissava ukioq manna akuerineqassanersut? Tassa qularivallaanngilara taanna ukioq mannaassasoq oqarnittut nukinginnarpoq aamma suliffiit taakku pilersinneqartussat sukkavallaarsinnaanngilaq pilersinneqarnissaat. Uaniippugut naalakkersuisut innuttaasut tamarmik sullittugut. Aamma oqariartuulerusupparput sukkakkaangamik suliuvoq kisianni inatsisit malittugut. Attaluarnera inatsisit malinngikkattugit kukkussaagut kisianni inatsisit tunaartaartugut eertagatta taakkua malittitsisarput sukkasaarniaraluarpugut. Uani pingaarnerpaagunarpoq nunatta aamma naalakkersuinikkut patajaatsumik aammalu tutsuiginartumik naatsorsuutigineqarsinnaasumillu ingerlanneqarnissaa. Ima paasillugu maannaana qinersisitsinerit pinaveersaartariaqarput. Aatsitassarsiorniartut suliatik misissuinitik malillugit ineriartoqqissappata aammalu suliffissanik pilersitseqataassappata. Taava uagut aamma nammineerluta tassuunakkut patajaatsumik ingerlasariaqarpugut. Imaappa politikkikkut qanoq inissisimasoqarnera pissutigalugu tamakku kinguarsarneqartartut? Taamatut oqarusunnarsinnaavunga imatut paasillugu naalakkersuinikkut sumi issianersut apeqqutaavallaartinneqarpoq. Anguniakkat nunatta iluaqutissai suliffissat allallu taakku isumaqarpunga ilaatigut naalakkersuinikkut suliallit imminuinnaq eqqarsaatigiinneranni kinguneqartumik ilaatigut qatanngiinnartoortartut. Kissaatigineqarluinnaqqissaarpoq tassa Qeqqata Kommuniani IPA-mik taaneqartartumik tassa innuttaasunut iluaqutaasinnaassusiat nalilersorneqarnerani aamma innuttaasunut toqqaannartumik imaluunniit peqatigiiffinnut allanulluunniit Qeqqata Kommunianiittunut iluaqutaasinnaassusia aamma taanna isumaqatiginniutigineqassasoq. Soorunami aamma sulisut neriuppugut aammalu naatsorsuutigaarput amerlanerpaat Qeqqata Kommunianinngaanniit pissarsiarineqassasut. Aammalu neriuutigivarput aammalu anguniarlugu soorlu angallannikkut Maniitsuminngaanniit imaluunniit Sisimiuninngaanniit taakkua pilersorneqarnissaat sulissutigineqassasoq. Taavalu minnerunngitsumik aamma kissaatigivarput allaffeqarfissaat Qeqqata Kommunianiittariaqartoq taamaalillugu Qeqqata Kommuniani angerlarsimaffeqartutut aamma maani aatsitassarsiorfiusussaammat taamaalillugu isaasalerlugu ima oqarsinnaalluta angerlarsimaffimmini suliffimmini aamma angerlarsimaffeqartariaqarmat. Vi tager stenen, knuser den, sender den til udlandet, hvor de smelter den, og så laver de tynd, tynd tråde, som så bliver til glasfiber. Sulisoqarnermut tunngatillugu imaluunniit Namminersornerullutik Oqartussat pilersaarusiaanni taavalu akissarsiaanni tunngasut eqqarsaatigalugit taakkua pituttorsimanissaat. Qanoq qulakkeertigisinnaavarput taamatut nunarsuarmi niuerneq tunngavigalugu taama sivisuumik ammanissaa taassuma aatsitassarsiorfik. Aappaattut akissarsiat pitsaasuussappat kalaallit. Aatsitassaq taanna saqqummiunneqartoq sumut atorneqartarpa? Tusarfigineqarnikuunngillat inuiaat kalaallinik utertinneqarpat imaluunniit qanoq pineqarpat? Qaqortorsuup Kangilliata qaava najornerusaramikku tuttut aasami taavalu ukialeraangat Qaqortorsuaq alanngoqqullugu taavalu Qaqortorsuup Kangilliat alannguatsigut sassarajunnerullutik. Qanoq nakkutilluarneqartigissappat taakkua piiaanerit taavalu aamma sulisussaqarnermut tunngatillugu. Uanga nakkutilliinissut tunngatillugu qanoq qulakkeerniartigivisigit tamakkua? Suliffissarsioraluarluni kujataarmiuinnaat tigusaramikkit taava maani taanna ammassappat qanoq pissuseqarniarnersusi taanna. paaserusunnaraluarpoq. Itillimik Karlsuaq nuunneqarsinnaanngilaq, suna pillugu Karlsuarmiinniartoq Itillit Karlsuaniinnaq. Vi er blevet meget positivt overrasket over den velkomst, vi har fået i alle byerne, og spørgelysten har været stor, og ikke mindst fremmødet har overrasket alle, så vi er meget positive over forløbet, der har været her i de Illoqarfinni nunaqarfinnilu tikilluaqquneqarnitsinni akuersaarneqarluarnerput tupallaatigaarput. Apeqqutissaqartut amerlapput, minnerunngitsumillu ataatsimiisitsinernut takkuttartut amerlasarmata tupaallannarpoq. Taamaammat kommunimi sumiiffinni arlalinni, tassa nunaqarfinni illoqarfinnilu akuersaarluarneqarnerput tigulluarparput. Vi har mødt meget positiv respons, både fra politisk side, men i høj grad også fra lokal side. Politikkikkut tapersersorneqarluarpugut, minnerunngitsumilli aamma innuttaasunik tapersersorneqarluarpugut. Ukiuni 13-ini Kalaallit Nunaanni sulisimavagut, ukiunilu taakkunani Sisimiut Maniitsorlu aamma suliffigisimavagut, inuillu kikkuusugut nalunngilaat. Vi har gennem årene også haft mange medarbejdere fra Maniitsoq og Sisimiut, så det er glædeligt at se de mennesker også komme til møderne. Ukiut ingerlaneranni aamma Maniitsumiit Sisimiuniillu sulisoqartarpugut, nuannaarutigaarpullu inuit tamakkua ataatsimiisitsinernut takkuttarmata. Taamaammat oqarsinnaavugut ukiut 13-it ingerlaneranni tunuarterfigisimanngilaatigut. Vi satser på, at vi starter nogle uddannelsesforløb op, så folk de kan håndtere den type maskiner, som vi skal bruge. Siunnerfigaarput ilinniartitsinerit ingerlanniarlutigit, taamaalilluta maskiinat atugassagut suleqataasussat ingerlassinnaaniassammatigit, nunamilu maanngaanneersunik sulisussanik pissarsiniartarnerit aviisitigut suliffissarsiuussisarfitsigullu ingerlanneqartassapput. Rekruttering af arbejdskraft vil foregå via lokalsamfund, hvad hedder det, annoncer og jobportalen. Logistik manager Rune Keller oqarpoq. Taassuma atisassarsiorfiup ammarnissaanut akornutaasinnaasut apeqqutigereerikkatik. Tassa soorunami neriuppugut aallaavigissagaat Qeqqata Kommunia, taava Qeqqata Kommuniani assigiinngitsutigut pikkorissut sulisorineqarsinnaasut soorunami naatsorsuutigaarput taakkunanngaanniit sulisutigut pilersorneqassasoq. Aamma qularnanngilaq suliffeqarfinnik suleqateqarnissaat pingaartorujussuuvoq Qeqqata Kommuniani, taamaammat piareersaasoqareertariaqarpoq suliffeqarfinnik arlaatigut sullissisinnaanerminni ingerlatsinissaminnik, taamaalillugu aallartinnginnerani suna tamarmi piareersimaniassammat. Tassami una iluatsippat naatsorsuutigineqarpoq aappaagu. Tassa akornutaasinnaasunik arlaannik saqqummertoqanngippat aappaagu 2016-imi aasakkut aallartissinnaassasoq piareersarlugu, taamaalilluni taassuma tungaanut suliffeqarfiit isumaqarpunga eqeersimaartariaqartut sullissisinnaanissaminnik. Kommunimut aningaasarsiornikkut sunniutissaa soorunami taanna lokalpolitikeritut soqutigisassaq aamma ilagilluinnaraat tusaasinnaavara. Qanoq iluaqutaatigissasoraajuk ingerlalerpit? Tassa suliffik ataasinnguamilluunniit 50-inilluunniit, 57-inilluunniit sulisoqartoq nunatsinnut tamarmut iluaqutaasussaavoq. Taava aamma immikkut kommunimi najugaqarfigisaminnut akileraartartussaapput. Taamaammat Qeqqata Kommuniani kissaatigigipput sulisut amerlanerpaat aamma Qeqqata Kommunianinngaanniissasut, taamaalillugu akileraarutitigut allatigullu aamma isertitsinissaat taanna aqqutigalugu periarfissaq pitsaanerussammat. Isumaqarpunga aamma taamatut aatsitassarsiorfik angisoorsuunngikkaluarluni aallartippat nunatsinnut ussassaarutaassasoq aatsitassarsiorfinni allanik angisoorsuunngikkaluarluni aallartitsiniarnermi aammalu maluginiaqquneqassaaq royaltymik taaguuteqartoq, tassa toqqaannartumik umiarsuaq siulleq aallarussaguni ulloq tassanngaanniit aamma akiliuteqartartussaapput, taamaalillugu aatsitassarsiorfik aallartinniariartoq ingerlaannaq nunatsinnut tamarmut aamma iluaqutaassusia aallarterissaaq, ukiorpaaluit qaangiuppata akileraarutit aatsaat iluanaaruteqarsimappat, sinneqartooruteqarsimappat tassanngaanniit aallartigaani. Taamaammat aamma taanna taassuma takutippaa ulloq siulleq royalty aallarnerfigalugu aamma suliffinnik pilersitsisoqarsinnaasoq.